Jæja, öllsumir, þá komið að því að setja þetta landsþing. Smá óvenjuleg byrjun af því að það vantar alla fulltrúa SHÍ, en við sýnum þeim vægt því þau voru í kosningabaráttu þangað til í gærkvöldi. Og mér langaði bara að byrja á því að, bara tala snöggast við ykkur og bjóða ykkur velkomin á Hvanneyri. Þakka ykkur sérstaklega fyrir að taka ykkur tíma til þess að eyða heilli helgi með okkur í hagsmunabaráttu stúdenta. Ég veit að það ekki sjálfgefið og mér finnst það bara svona sýna hvað hugur ykkar allur í hagsmunabaráttu stúdenta og þróun þekkingarsamfélags á Íslandi. Mér langar líka sérstaklega að þakka þeim sem hafa komið að skipulagningu þessa þings, landsþingsnefnd á sérstakar þakkir skilið, Halldór, Silja, Ingiberg, Lilja og Hjalti og Agla Sól, skemmtanastjóri og reddari með meiru. 1000 þakkir fyrir að hlaupa hraðar, grípa bolta, grilla pilsur og láta hlutina gerast. Ég legg til að við klöppum fyrir þeim. En að máli málana. Við erum komin til þess að ræða þátttöku stúdenta í mótun háskóla samfélagsins. Það yfirskrift þingsins okkar í ár. Og við erum á ákveðnum tímamótum í málefnum háskólana. Það nýtt ráðuneyti og virkilegt sóknarfæri til þess að heyja mjög öfluga hagsmunabaráttu. Það mikill samstarfsvilji fyrir því að hleypa okkur sem helstu hagaðilum að okkar framtíð að borðinu. Og þá svo mikilvægt að nýta einmitt vettvang eins og landsþing til þess að koma saman, ræða málin og móta sameiginlega stefnu okkar sem stúdentafulltrúar allra háskóla á Íslandi. Nú standa yfir sameiningarviðræður stakra skóla og breytingar á lögum Menntasjóðs námsmanna. Nú einmitt fyrsta umræða breytingar á lögum Menntasjóðs námsmanna komin í gegnum þingið og þá tilefni til þess að ræða hlutverk okkar og þáttöku í mótun háskóla samfélagsins. Svo þetta eftir heildarendurskoðun laga Menntasjóð og við höldum áfram að beita okkur af krafti í því samtali. Og við ætlum að nýta helgina í að svara mikilvægum spurningum samráð við okkur þegar þessar breytingar í deiglunni og leitast við að sameina sjónarhorn okkar. Við ætlum að spyrja okkur spurningu eins og hvort það ætti að skipuleggja málefni háskóla út frá forsendum stúdenta, háskólastofnana eða vinnumarkaðar eða jafnvel alls þriggja. Af hverju mennta fólk sig og af hverju ætti það að mennta sig? Hvert virði háskólamenntunar og tilgangurinnar? Og hver persónulegur og samfélagslegur ágóði af háskólamenntun? Ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra en ég hlakka bara mikið til samtalsins komandi daga og trúi því að saman getum við mótað góða stefnu þátttöku okkar í háskólasamfélaginu okkar til bóta fyrir stúdenta, fyrir háskólana og fyrir samfélagið í heild sinni. Takk fyrir. Þá ætla ég næst að bjóða rektor LBHÍ að ávarpa þingið. Gjörðu svo vel. Kærar þakkir. Takk fyrir að bjóða mér að ávarpa þingið. Virkilega gaman að þið skuli vilja koma hingað aftur til okkar. Og ég fór nú aðeins yfir sögu háskólans síðast þegar þið voru hérna, kannski einhver ný andlit en einhver nú hérna aftur sé ég. En svona til upprifjunar þá þessi háskóli byggður á grunni bændaskólan sem var stofnaður 1889. Þannig að þið sjáu hérna gamla byggingar, þið rölti hérna yfir á gamla kampusinn á kirkjunni. Þá þar gamla skólahúsið og gamla skólastjórahúsið, það mikil saga hérna. Og það verið að gera þetta allt upp. Eitthvað sem átti að taka 2 ár að gera upp skólahúsið gamla sem við höfum verið að nota fyrir staðarlotur, fyrir gistingu nemenda og kennara. Það átti að taka 2 ár, sko. Þetta svona svolítið eins og sagan að það séu 30 ára olíubirgðir eftir í heiminum. Þetta svona alltaf 2 ára verkefni þó að árin líði, það var alltaf 2 ár eftir þangað til að verða klárað. En það verður mjög fínt þegar það verður búið og þetta eru friðar byggingar þannig að það þarf að finna þeim verkefni.
En þessi skólabygging hér heldur vel utan okkur og mjög gaman að þið skuli geta nýtt ykkur hana hér, að vera hérna í Ásgarði, sem við kallum þessa byggingu. Og við fáum mikið af gestum til okkar og í dag koma að minnsta kosti 4 hópar. Sjáu hérna að það koma hérna 30 þjóðverjar, núna klukkan 9 líka, verða hérna til 12. Og síðan koma gestir frá Bandaríkjanum klukkan 10 sem voru með okkur hérna með ráðstefnu auðgandi landbúnað fyrradag. Og síðan kemur ráðherra háskólamála, Logi Einarsson, með fylgdarliði hér klukkan 1 og fundar með okkur áður en hann kemur svo í pallborð til ykkar. Þannig að það verið að samnýta og samhæfa þetta allt saman sem bara þitt besta mál. En við gengum frá nýrri stefnu fyrir skólan nýlega sem fyrir 2024 til 2028. Getið fundið þetta plagg niðri og þið viljið kynna ykkur aðeins meira skólan. Það voru ekki gerðar mikla breytingar frá fyrri stefnu sem var frá 2019. Við erum með 4 kafla í þessari sem svona framsækið nám, gæði námsins og þar koma nemendur sterkt inn. Mikilvægt að hlusta á endurgjöf frá þeim og gaman að þið skuli vera með fókus á þátttöku nemenda af því að það hefur verið svona gæði náms og þáttaka nemenda í starfinu svona eiginlega númer bara 1 í þessu hjá okkur og mér finnst hafa tekist ansi vel til að fá nemendur með okkur í gæðastarfið og það eflir auðvitað allt hjá okkur af því að það náttúrulega þeir sem bera síðan hróður skólans út og mikilvægt að þeir séu ánægðir. Annar kafli rannsóknir, nýsköpun og alþjóðastarfið okkar og þar höfum við sett okkur mjög háleit markmið og erum í raun að vera að ná þeim og gott betur má segja. Við höfum aldrei verið eins öflug í alþjóðastarfi eins og núna. Við erum búin að vera að fá stór verkefni, eitt svona samstarfsnet eins og Aurora í HÍ. Þá erum við með samsvarandi sem heitir Unigreen, sem samstarf 8 lífvísindaháskóla í Evrópu. Og það svona hálfnað, eða þessi 4 fyrstu ár sem við höfum fengið styrk til, 2 ár liðin af þeim. Og virkilega öflugt samstarf sem hefur þegar leitt af sér bæði sameiginlegt nám, sameiginlegt doktorsnám og síðan erum við að undirbúa sameiginlegt nám í dýralækningum með einum þessara skóla, lífvísindaháskólanum í Pólandi. Þannig að það svolítið skemmtilegt að það sé svona koma út úr þessu eitthvað sem nýtist inn í framtíðina. Síðan fengum við núna bara daginn jákvætt svar frá LIFE-sjóðunum sem svona innviðasjóður meira en rannsóknarsjóður. Það snýr að endurheimt vistkerfa. Þetta stærsti styrkurinn sem við höfum nokkuð tímann fengið. Hann upp á 6 milljónir evrur eða milljarð og við leiðum þetta verkefni hér við þennan háskóla og allur peningurinn nánast kemur til Íslands, allur milljarðurinn. Það einn partner sem hjá Bretlandi sem sá þáttakandi sem á allan heiðurinn að við sem að fá hennan styrk. Það fuglavernd í Bretlandi sem hjálpaði okkur við þetta. Og tæknin ekki að virka eða? Okay. Já, hvað hérna? Já, hreyfið þetta. Þá kemur bara eitthvað svona. Það ekkert smart. En þetta sem sagt risastórt skref fyrir okkur. Við fáum þriðjungsstyrksins, sem sagt 2 milljónir evrur til okkar. Land og skógur fær þriðjung og síðan aðrir íslenskir þáttakendur þriðjung og þessi breski aðili. Þannig að þetta stórt. Síðan höfum við líka, við rekum kúabú, sauðfjárbú og hestamiðstöð og við höfum líka verið að fá peninga inn á þau, sérstaklega sauðfjárbúði núna, þar sem við fengum stórt Horizon-verkefni til 4 ára sem var formlega bara hefjast núna í febrúar. Og síðan, það svona hátækni í búfjárrækt
og við höfum kannski svona svolítið verið aftur úr þar, að bændur hafi ekkert endilega verið að koma eins og þeir gerðu áður inn á búin okkar til að sjá nýjustu tækni. Þannig að svona, núna erum við svona að reyna að koma okkur svolítið þangað að við séum að gera það mikið spennandi að bændur komi aftur og kynni sér hvað að gerast í búanum okkar. Þannig að það styður við og síðan fengum við 30 milljónir rúmlega frá minningarsjóði Halldórs Pálssonar til þess að koma upp fóðrunarbúnaði á sauðfjárbúin okkar og síðan fengum við 60 milljóna styrk frá hvað heitir samstarfssjóði háskólana sem samstarfsverkefni með HR og HÍ og hver skóli fær 20 milljónir í að koma á fót hátækni í landbúnaði og fókusinn hjá okkur verður á að koma upp drónum sem að geta nýst þá í jarðrækt, búfjárrækt og fleira. Þannig að það að ganga ansi vel og við erum að fjölga doktorsnemum okkar og þar með erum við líka að fjölga ritrýndum greinum og þá fáum við meiri peninga og þá getum við gert enn meir, þannig að þetta svona spíralast svolítið upp á við hjá okkur. Síðan erum við með þriðja kaflann innviðauppbyggingu sem snýr þá bæði að innviðum fyrir rannsóknir og kennslu en líka, skal ég ykkur segja, innviðum fyrir nemendur og svona öllum finnist svona svolítið kósí og gott að vera hérna. Þannig að ég lofaði ykkur síðast þegar þið voru hérna, við höfum búin að opna pottana hérna niðri og við opnum það formlega í gær. Þannig að ykkur velkomin að nota þá í dag. Vel á móti gestum og verið í góðu samstarfi. Þannig að bara virkilega gaman að fá ykkur hér í dag og ég ætla bara ekkert að hafa þetta lengra, bara óska ykkur góðs þings og kiki kannski aðeins þarna inn til ykkar eftir hádegi og hlusta á panelin. En virkilega velkomin á Hvanneyri. Já, svo þá hérna. Þökkum Ragnheiði kærlega fyrir þetta og fyrir hlýjar móttökur í annað sinn. En þá það næsta dagskrá að tryggja lögmæti þessa fundar áður en við eiginlega byrjum. Og það gengur þannig fyrir sig að ég geri nafnakall og talningu virkra atkvæða. Virk atkvæði eru sem sagt atkvæði viðstaddra fulltrúa og atkvæði sem fengin eru með umboði. Ég mun sem sagt lesa upp aðildafélag og svo segja hversu mörg atkvæði félagi hefur, svo les ég nafn hvers þingfulltrúa félagsins. Þegar þið heyri nafnið ykkar, þá réttið upp atkvæðaspjaldið ykkar og segið við stödd eða hér eða eitthvað slíkt. Ef þið eru með atkvæði í umboði þingfulltrúa sem ekki á svæðinu, þá réttið upp atkvæði viðkomandi þegar nafn þess fulltrúa lesið og segið í umboði. Þetta gerum við til þess að telja hversu mörg atkvæði eru virk á fundinum og fundarritari Embla Líf skráir fjölda. Þá byrjum við á nemendafélagi Háskólans á Bifröst, 3 atkvæði. Agla Sól M. Hafdísadóttir, Halldór Kjartan Þorsteinsson, Steinunn María Einarsdóttir. Nemendafélag Landbúnaðarháskóla Íslands, 2 atkvæði. Jón Björn Blöndal, já. Bragi Geir Bjarnason. Stúdentafélag, ekki nemendafélag, Háskólans í Reykjavík, 8 atkvæði. Ástþór Ingi Runólfsson, Aron Atli Finnbogason, Aron Kristinn Ágústsson, Ebba Kristín Ingvadóttir, Kara Kristín Blöndal, Magnús Már Gunnlaugsson, María Líf Magnúsdóttir og Rakel Sigmarsdóttir. Ég veit að þau eru líka mörg í lokaprófum akkurat núna og mjög þakklátt að þið séu mætt og að gefa ykkur tíma í landsþingi með okkur. Þá það Stúdentafélag Háskólans á Hólum,
Þau hafa 2 atkvæði, Sólveig Birna Elísabetardóttir og ekki var tilnefndur annar þingfulltrúi frá Hólum en þau hafa samt sem áður 2 atkvæði. Þá það stúdentaráð Háskólans á Akureyri, 7 atkvæði. Bríet Stefánía Þorsteinsdóttir, Bryndís Eva Stefánsdóttir, Dagbjört Elva Kristjánsdóttir, Ragnheiður Rós Kristjánsdóttir, Rakel Sif Davíðsdóttir, Sigurbjörg Brynja Ingvarsdóttir og Silja Rún Friðriksdóttir. Yes. Þær koma flestar á eftir, það ekki? Já, einmitt. Svo það stúdentaráð Háskóla Íslands. Ég fékk SMS seint í gærkvöldi og mér átti að þau kæmu ekki fyrir en seinnipartinn í dag. Þau hafa ekki óskað eftir að atkvæði sín séu umboðin eins, þannig að þau eru ekki viðstödd eins og og atkvæði þeirra því ógild. Svo það SLHÍ með 2 atkvæði. Það Salka Margrét Solberg Auðunsdóttir og Steinun Talía J. Klassen. Já. Hérna, þau ógild allt þingið? Nei, bara meðan þau ekki hérna. Já, algjörlega. Þau eru ógild á meðan þau eru ekki viðstödd. Já, kannski gott að taka það fram. Takk. Og svo það sýni, 2 atkvæði. Þau komast yfirleitt ekki í persónu því að þau eru í námi erlendis. Þau munu mæta í persónu en mæta líka seinna í dag og þau hafa heldur ekki óskað eftir að atkvæði sín séu umboði, þannig að þeirra atkvæði eru ógild þangað til þau mæta. Þá það næst tilnefning landsþingsnefndar að fundarstjórateymi og það eru María Rut Kristinsdóttir, þingmaður Viðreisnar í Norðvesturkjördæmi, þessu kjördæmi, og einn af stofnendum LÍS. Og tilnefning landsþingsnefndar að hún stýri fundi í dag. Nei, búum allan. Takk samt. Já. Tilnefning landsþingsnefndar að María Rut sé fundarstjóri í dag, föstudaginn 4. apríl. Við tilnefnum Emblu Líf Hallsdóttur fyrir forseta Nemendafélags Háskólans á Bifröst sem þingritara allt þingið og svo Isabel Alejandro Díaz sem fyrir forseti stúdentaráðs sem fundarstjóra laugardaginn 5. apríl og sunnudaginn 7. apríl. Hreyfir einhver mótbárum við þessari tilnefningu? Þá telst hún samþykkt og við skulum bara klappa fyrir því. Og þá tekur María við fundarstjórn. Jæja, góðan daginn. Takk fyrir traustið. Ég með þess mikils. Ég heiti María Rut Kristinsdóttir og þingmaður Viðreisnar í Norðvesturkjördæmi, þannig að það sannur heiður að fá að vera hér í mínu kjördæmi. Það alveg rétt sem framkom hér að ég tók þátt í því að stofna LÍS, var það ekki 2. desember 2013. Frábær dagur, það sami dagur og ég og Ingileif kona mín fórum mér í Lace og Face. Þannig að það smá síðan að það var. Mér líður alltaf eins og þetta sé stutt síðan en þetta eru víst 12 ár í ár. Og ég þarf bara að fara að horfast í augu við það að einu sinni þekkti ég alltaf alla sem voru í hagsmunabaráttu stúdenta og ég að sjá ný andlit hér og hlakka mikið til að kynnast ykkur hér í dag. Ég var sjálf forseti eða formaður Stúdentaráðs Háskóla Íslands á þessum tíma og það voru þetta var alveg mikil pólitík á sínum tíma að koma LÍS á koppinn og svona ótti að SHÍ myndi missa yfirráð sín yfir hagsmunabaráttu stúdenta á Íslandi og eitthvað svona og við tókum bara þann slag sem betur fer og ég ég að gera eitthvað? Nei? Svona má hún ekki bara vera hér? Er það ekki bara? Já, flott. Sjáu þið hvernig við leysum vandamálin hér. Herri, en allavega það var alveg ótrúlega mikill heiður að taka þátt í því að stofna LÍS á sínum tíma og góðan daginn. Er þetta SHÍ Kempur? Velkomin til leiks. Ok, þetta mjög, Já.
Þið eru mætt, en eru þið andlega mætt? Heyri, velkomin. Við erum bara rétt að byrja, þannig að þið missið ekki miklu. Þetta. Eru þið með koffín? Ok. Hver keyrið þið? Ok. Gott mál. Ég frjálslynd kona, þannig að það er alltaf. Heyri, höldum þessu áfram. Sem sagt, ég verð fundastjóri hér í dag og hlakka mikið til að taka þátt í þessu þingi og vona allt fari fumlaust fram. Já, viltu nafnakalla þau? Við vorum áðan með nafnakall vegna atkvæða sem að þið hafið og það er þá spurning að fá bara ykkar nöfn svo það sé á hreinu hverjir eru mættir hér fyrir hönd SHÍ. Verður atkvæðin út þingið eða? Já. Já, ég meina, það er í rauninni aðildarfélagsins ákveða. Þið eru mætt, já. Þannig að þið meikir það. Við ætlum ekki að blanda okkur í neina rösku pólitík. En þið eru mætt og þið eru atkvæði, já. Þið eru Ætlar þú að skrifa inn nöfnin? Já. Mætti ég fá kannski bara hérna frá... En það er spurning hvort að þau eru sko gildu núna, af því þau voru náttúrulega áðan ekki mætt. Já. Ég bara meina að hinn þingfulltrúar bara samþykkja það. Já. Ég held að megi alveg. Ég bara meina bara taka mig. Þið sem sagt rétt mistuð af nafnakalli og það er þá spurning að fá leyfi fundarins fyrir því að þið fáið að sitja hér með ykkur atkvæðisrétt. Á ég að bera þau upp fyrir fundin bara, hvort að þið heimilið það eða ekki og þá megið þið bara gefa þess merki. Ég átti nú svo sem eftir að fara yfir fundarsköpin en þið bara, eru þið samþykk því að þau sitji hér með atkvæðisrétt í dag? Já, sjáu þið. Það er samþykkt og þá er ágætt kannski að fá bara nöfn frá ykkur. Styrmir Hallsson. Ingibjörg Brynja, hversdóttir? Finnbjörnsdóttir og Magnús Hallsson, þó ekki bróðir? Því miður bróðir, ok, og? Ok, og þið eruð tilnefnd af SHÍ? Hér einn, já. Ok. Herri, trúnaðarfulltrúar landsþings eru Lilja Margrét Óskarsdóttir og Halldór Kjartan Þorsteinsson. Eru þið til í að gefa merki hver þið eruð? Þið sjáu það. Það er sem sagt hægt að hafa samband við þau ef eitthvað kemur upp á meðan landsþingi stendur. Netföng þeirra og símanúmer eru í handbók landsþingsins og alltaf velkomið að leita til þeirra. Trúnaðarfulltrúar vinna úr málum sem berast þeim í fullum trúnaði og samráði við þau sem til þeirra leita. Á meðan að þinginu stendur verði einnig í boði að senda inn nafnlausar ábendingar í gegnum Google Forms sem verður deilt með þingfulltrúum á sameiginlegu Messenger spjalli. Þeir eru með þetta allt á hreinu og ef eitthvað er óljóst þá megið þið bara koma og tala við okkur. Þá förum við aðeins yfir í partíliðin fundarsköp. Í upphafi hvers dags og eftir öll hlé er gert nafnakall, eins og við vorum að gera hér áðan. Það er til þess að kanna hver eru viðstödd og hversu mörg atkvæði eru á fundinum. Þar af leiðandi er mikilvægt að vera mætt tímalega og ekki síður mikilvægt að láta vita af forföllum. Í tilviki lengri forfalla, sér í lagi þegar vitað er að mist verður af atkvæðagreiðslum, getur fulltrúi komið atkvæði sínu á annan fulltrúa í sínu aðildafélagi með umboði, líkt og við sáum hér áðan. Hver fulltrúi er þá með eitt atkvæði? Það er hvert atkvæði fylgir ákveðnum fulltrúa nema ef umboð hefur fengist fyrir atkvæði. Þetta var smá eins og spilareglurnar í dóm. Er þið of ung? Ok, allt í lagi. Ég mæli með því hlénu eftir að tjekka á þeim fóstbræðraskets. Hann er hérna fyndinn. En það er ótrúlega mikilvægt að passa þessi atkvæðaspjöld og halda vel utan um þau vegna þess að það er ykkar atkvæði. Ef að þessi spjöld týnast, þá missið þið atkvæðið ykkar. Þannig að þið passið þetta eins og gull. Til þess að fundurinn teljist lögmætur, þá þurfa virk atkvæði á þinginu
atkvæði viðstaddra þingfulltrúa og þar með einnig atkvæði sem fengin eru með umboði að vera að lágmarki helmingur af heildarfjölda þingfulltrúa eða 20. Þetta þýðir að til að fundurinn sé lögmætur, til dæmis eftir hlé, til að geta byrjað aftur, þá þurfum við að vera að lágmarki 20 í salnum. Okay? Ef fulltrúi mætir ekki í nafnakall mikilvægt að koma hingað upp þegar mætt og láta vita því, svo hægt sé að uppfæra fjölda virkra atkvæði í salnum. Svo förum við aðeins yfir í það hvernig við ætlum að biðja orðið á fundinum. Þá bara mjög sniðugt að gefa fundarritara emblu, merki með því að rétta upp spjald og ná augnsambandi, þetta lykilatriði, ná augnsambandi. Og fundarritari mun halda utan mælendaskrá. Ég mun síðan fylgja þessari mælendaskrá og gefa viðkomandi orðið í réttri röð. Ef það eru mörg á mælendaskrá þá mun ég biðja næsta fulltrúa að koma og gera sér kláran á meðan að fulltrúa undan talar. Þannig ég kannski segi hérna, þú ert næst og svo kemur þú eftir og þá máttu endilega vera tilbúin. Þannig að þetta gangi nú allt smurt fyrir sig. Ræðutími almennt 2 mínútur, en ef að fundarstjóri telur það nauðsynlegt, þá honum heimilt að stytta hann. Þannig að það kemur í ljós á eftir hvort ég muni beita því. Til dæmis ef það eru mjög mörg á mælendaskrá eða stuttur tími til stefnu. En ég mun þó alltaf tilkynna það sérstaklega. Svo ætlum við að sýna hvert öðru virðingu, sýna virðingu fyrir öðrum fulltrúum, við ætlum að hlusta þegar að önnur tala og tölum ekki nema að við séum með orðið. Og eins og ég fór yfir áðan þegar við erum að kjósa, við erum búin að prófa það hérna einu sinni, að þá verður það gert þannig að við lyftum upp spjaldi, einhver til að sýna það svona aftur, flott, við lyftum upp spjaldinu og mikilvægt að halda því beint upp og halda því uppi þangað til að við erum búin að telja. Þetta skýrt? Flott. Þá ætla ég að bera upp dagskrána. Hún hefur legið fyrir og hana má finna í umræddri handbók sem í fundagögnunum á Drive og þið ekki öllum aðgang að Drive-möppunni. Flott. Það ákveðin lykill til þess að geta verið virkur fundargestur hér. Eru einhverja athugasemdir við dagskrána og einhver sem hreyfir mótbárum við henni? Svo virðist ekki vera og þá telst hún samþykkt. En við skulum sem sagt renna aðeins yfir dagskrá dagsins. Við erum með mjög skemmtilega dagskrá í dag, spennandi erindi sem munu eflaust færa ykkur öllum gott nesti fyrir kaffispjall og vinnustofur þingsins. Við förum yfir starfsemi LÍS á árinu, ræðum mögulega sameiningu Háskólans á Akureyri og Háskólans á Bifröst og hlýðum á sjónarhorn stúdentafulltrúa beggja skóla. Síðan fáum við sérfræðing Maskínu til að kynna fyrir okkur nýja könnun Eurostudent 9 sem að fara í loftið. Tökum þátt í skapandi vinnusmiðju að hætti European Student Union og síðast en ekki síst þá verða pallborðsumræður með ráðherra háskólamála, Loga Má Einarssyni, nýjum framkvæmdastjóra Menntasjóðs, Páli Winkel, nýkjörnum rektor Háskóla Íslands, Silju Báru Ómarsdóttur og mér. Þannig að þá mun ég kynna mig til leiks með einhverjum kreatífum hætti. Nýjir þingmenn og fólk sem nýtekið við embættum sem verða nýjir þingmenn og fólk sem nýtekið við embættum sem verða háskólasamfélagi ræða við okkur yfirskrift þingsins, þátttöku stúdenta í mótun háskólasamfélags. Það það sem við munum gera í pallborðinu. Við munum ræða þessi efni og fleira til og það verður vonandi gott samtal. Þá komið að næsta dagskrárlið og öll formsatriði hér á hreinu og koffín í blóði, er það ekki? Ok, mikilvægt. Þá langar mig að bjóða Lísu til að koma og kynna þingskýrslu síðasta landsþings. Lísa, velkomin. Nei. Já, þingskýrsla síðasta landsþings hefur legið fyrir í fundagögnum. Það bárust engar efnislegar athugasemdir við þingskýrsluna
Hins vegar ritaði fundarritari síðasta landsþings stúdendaráð Háskólans á Akureyri ítrekað sem SFHA á 8 stöðum. Það hefur verið lagfært, sorry SHA. Einhverjar aðrar athugasemdir sem þingfulltrúar vilja gera hér og nú áður en ég legg hana fram til samþykktar? Engar athugasemdir. Og kannski ekki þörf á að opna fyrir mælendaskrá. Eða hvað? Vill einhver taka til máls? Sorry, ég stal fundarstjórnin í 1 sekúndu. Hvað segir ég? Er einhver sem vill taka til máls þennan lið? Svo ekki, þá bara rúllum við áfram, ekki satt? Og þá komið að störfum framkvæmdastjórnar og drög að ársskýrslu. Og þá má Lísa koma hingað aftur til þess að kynna ársskýrsluna, eða drög að ársskýrslunni og fara yfir svona kannski það sem hefur gerst á síðasta ári. Gjörðu svo vel. Við verðum hérna í þessu bara. Já, einmitt. Svona. Kannski hefur hann hefur. Já, ég held það. Ég held það, það ekki? Nei, þetta mun alveg sjást, held ég, sko. Við dokum aðeins við, kæru þingfulltrúar. Já. Já, þetta smá langt. Ég hugsa, já. Af því að síðan fyrir við þetta og það líka langt að loka. Takk. Já, mér langar sérst að kynna aðeins fyrir ykkur drög að ársskýrslu. Starfsárið náttúrulega ekki búið. Það til 1. júní, en það fer svona að líða að lokum að því og við erum komin vel á veg með
Í háskóla sem ég kann eiginlega ekki bera fram, Ivane Javakishvili Tbilisi State University. Og hann sem sagt skipaður til og með árinu 2027. Svo í byrjun starfsárs þá þurftum við líka að skipa fulltrúa stúdenta í áfrýjunarnefnd í kærumálum háskólanema og öðrum til vara. Og þar tilnefndum við Pétur Martein Tómasson og Kristínu Ósk Víum sem varafulltrúa. Svo voru gæðastjóri LÍS, Lilja Margrét og ég, forseti Lísa Margrét, skipaðar sem sagt í samstarfsnefnd gæðamats Íslenskra háskóla sem sjálfstæð nefnd þar sem allir gæðastjórar allra háskóla og við Lilja sem fulltrúar stúdenta fundum reglulega. Svo að lokum eru 2 fulltrúar á vegum LÍS í stjórn Nýsköpunarsjóðs námsmanna en þau voru skipuð árið 2023 og eru skipuð alveg til 31. mars 2026. Þannig að á næsta starfsári að þá kemur til þess að við tilnefnum aftur í þessa stjórn og munum auglýsa það innan ykkar raða sem getur verið spennandi tækifæri fyrir ykkar stúdenta. Ég ætla nú ekkert eitthvað að fara í fundarhald og tungumál á fundum. Þetta svona alveg nógu þurft án þess, en ég ætla meira að fara í starfsemina, það sem við erum búin að vera að gera á þessu starfsári. Þetta var frekar stórt ár hvað varðar Menntasjóð námsmanna, en það var bráðabirgðaákvæði í lögunum Menntasjóð námsmanna sem voru samþykkt árið 2020 að efna til heildarendurskoðunar á þeim lögum á meðan það væri að komast reynsla á þau. En þessi endurskoðun hefur ítrekað dregist og forverar mínir hafa ítrekað barist fyrir nauðsynlegum breytingum á þessu lánasjóðsumhverfi íslenskra námsmanna af því að eftir að nýju lögin voru tekin í gagnið að þá hefur lántökum hríðfækkað, vaxtakjörin eru hrikaleg og sérstaklega í samanburði við námslán í öðrum löndum. Við erum með 9% vexti á óverðtryggðum lánum og þegar ég tala við kollega mína í European Student Union þá súpa þau kveljur. Þau fá námsstyrki eða vaxtalaust námslán. Einu þjóðinni sem kom þetta ekki á óvart voru Bretar, þeir eru með svipa léleg námslán en þetta er agalegt námslánakerfi og við höfum ítrekað bent á þetta en líka verið að berjast fyrir því að við fáum einhvers konar aðkomu að þessari heildarendurskoðun, ekki bara að það verða að breyta þessum lögum, heldur að við verðum að vera með í ferlinu sem helstu hagaðilar þessara laga. Við erum að taka þessi lán, við erum að díla við þessa vexti og við erum að díla við greiðslubyrði sem er yfir 60% hærri heldur en í gamla kerfinu. Þannig við erum að taka ömurleg námslán, við viljum að þeim sé breytt og við fáum samt einhvern veginn ekkert að koma að þeim breytingum. Þó við séum orðin sérfræðingar í námslánum af því að við þurfum að gera það. Ég stæði ekki hér í dag ef ég hefði ekki tekið námslán af því að ég tók námslán, lenti illa í Menntasjóði og varð svo brjáluð að ég hef eiginlega bara verið reið síðan og hef óbilandi áhuga á þessu lánasjóðskerfi. Starfsárið okkar núna í ár hófst á því að við fengum bón að skipa 5 stúdentafulltrúa til þess að mæta á vinnustofu þáverandi ráðherra í Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneytinu. Og fyrir hönd LÍS fór ég, Júlíus Viggó, lánasjóðsfulltrúi SHÍ, Nanna Hermannsdóttir, lánasjóðsfulltrúi Sýni, Þórhildur Hólmgeirsdóttir, þáverandi forseti Stúdentaráðs Listaháskóla Íslands og Ingiberg Daði, fulltrúi Landbúnaðar Háskóla Íslands. Hann kemur örugglega til okkar seinna í dag en hann sagðist þurfa að fara í göngutúr að skoða tré. Kemur eftir það. Ég held að tengist náminn hans, ég held að annars væri hann örugglega hér. En við mættum þarna 5 og við óskuðum eftir fundagögnum og einhverju til þess að geta undirbúið okkur fyrir þessa vinnustofur, fengum þau ekki. Og við mættum bara að morgni 11. október klukkan 9 og vissum ekkert hvað við værum að koma okkur út í. Þar voru ekki bara við, heldur líka stjórn og starfsfólk Menntasjóðs námsmanna. Þar voru fulltrúar BHM, Samtaka iðnaðarins, Samtaka atvinnulífsins og fjármálaráðuneytið sem sóttu vinnustofuna. Og öll höfðu sömu að segja, enginn hafði fengið aðgang að neinum fundagögnum og við vissum í rauninni ekki hvað við værum að fara að ræða. Svo kom á daginn að við fengum einhvers konar spil í hendurnar þar sem að við áttum að setjast og við áttum að velja og hafna sóknarfærum fyrir Menntasjóð og hverju við myndum vilja fjárfesta meira í og sparnaðarleiðum fyrir Menntasjóð.
og við urðum eiginlega brjáluð af því að við erum mætt sem hagaðilar ákveðina hópa og vildum auðvitað bara tala fyrir hagsmunum okkar hópa, ekki finna sparnaðarleiðir fyrir Menntasjóð námsmanna. Þannig að það var eiginlega lítið sem kom út úr þessari vinnustofu, það voru eiginlega allir bara frekar brjálæðir. Ég satt með Kolbrúnu formanni BHM á borði og hún neitaði að taka þátt í leiknum eins og hún sagði. Og okkar borð fékk ekki að kynna niðurstöður af því að við neituðum að spila með. En okkur fannst svolítið eins og að væri verið að stilla okkur út í horn og neyða okkur til þess að segja já við viljum þetta, við viljum ekki þetta, svo sé hægt að segja já við höfum samráð við þessa hagaðila, þannig við ætlum að gera þetta svona. Þannig að við bara ákveðum að reyna að gera það ekki. En allavega þessi vinnustofa var takmarkað gagnleg af því að þetta var á föstudeginum 11. október og 2 dögum seinna, sunnudaginn 13. október, urðu stjórnarslit og ljóst að gengið yrði til kosninga og líklega kæmi lítið úr þessari vinnustofu. Þegar þessi stjórnarslit urðu þá dróst náttúrulega þessi endurskoðun sem löngu orðin tímabær, dróst ennþá meira. Við erum á þessari vinnustofu árið 2024 þegar heildar endurskoðun átti að fara fram 2023. Við höfum lagt mikla vinnu síðastliðin 2 ár hér í LÍS við að koma okkar áherslum áleiðis. Við höfum haldið herferðir, við höfum gefið út ítarlegar kröfur, yfirlýsingar, haldið alls konar fundi og reynt eins og við getum að koma okkar málefnum á framfæri og það hefur bara einhvern veginn ekki gengið og þetta var það helsta sem fyrri framkvæmdastjórn og fulltrúar á LÍS gagnrýndi. Það er eins og okkar input sem hagaðilar sé bara einhvern veginn ekki metið að verðleikum. En leið og ný ríkisstjórn tók síðan til starfa að þá lagði skrifstofa LÍS mikla áherslu á að reyna að komast strax í samband við nýjan ráðherra háskóla, menningar og nýsköpunarráðuneytisins. Iðnaðurinn var tekin út úr ráðuneytinu og menningin sett inn í staðinn og Logi Einarsson orðinn ráðherra. Og ég sendi honum tölvupóst bara strax og hann svaraði mér samdægurs. Ég var svo spennt yfir því að ég skráði mig eiginlega í Samfylkinguna. Og já, hann svaraði samdægurs og bókaði bara fund með okkur og bauð síðan stúdendafulltrúum að koma og hafa einhvern veginn aðkomu að frumvarpi sem hann vildi strax leggja fram breytingar á lögum Menntasjóð. Þannig við fengum að sjá frumvarpið áður en það fór í samráðsgátt og áður en það var lagt fyrir þingið. Og hann vildi heyra okkar sjónarmið og starfsfólk ráðuneytisins og þarna upplifðum við í fyrsta sinn í mörg ár að það væri verið að hlusta á okkur og við gætum skipt einhverju máli og breytt einhverju. Og þetta er ástæðan fyrir að ég sagði í opnunarávarpinu mínu að núna sé tíminn til þess að heyja öfluga hagsmunabaráttu af því að það er verið að hlusta á okkur. Við erum með mörg ár af undirbúningsvinnu og nú getum við beitt okkur í miklu betra lánasjóðskerfi. En þetta frumvarp sem núna er búið að fara í gegnum fyrstu umræðu, það er svona eins og plástur á blæðandi svöðusár. Þetta er ekki heildarendurskoðun, þetta eru bara mjög nauðsynlegar breytingar á mjög gölluðu námslánakerfi. Og loksins svona á undanförnu starfsári þá finnst mér fólk vera að byrja að segja já, þetta er ömurlegt námslánakerfi, frekar en já, við erum búin að taka nokkur skref í rétta átt og við þurfum bara að ganga lengra. Nei, þú veist, þetta er bara hræðilegt og við þurfum eiginlega að hugsa þetta upp á nýtt. Við viljum ekki gjörsamlega markaðsvætt námslánakerfi og við viljum ekki greiðslubyrði sem slegar okkur alla ævi. Við viljum ekki þennan skort á svigrúmi þurfa að borga af námslánum ári eftir útskrift og þennan ósveigjanleika ef eitthvað kemur upp á meðan maður er í námi. Af því að áður fyrir var styrkur ríkisins til stúdenta sá að maður gat tekið námslán með engum eða mjög lágum föstum vöxtum. En núna eru vextirnir orðnir mjög háir og sveiflukenndir og styrkurinn sem við eigum að fá er 30% niðurfelling ef við klárum námið á 3 árum. Þannig að það er eins gott að eignast ekki barn í námi þó að Íslendingar eigi Evrópumet í barneignum í námi. Það er eins gott að þurfir ekki að vinna of mikið með námið þó að Íslendingar eigi Evrópumet í atvinnuþátttöku á meðan námi stendur. Og það er bara eins gott að þú sért nákvæmlega í þannig stöðu að þú getur stundan námið þitt ótruflaður, annars færð þú ekki styrk frá ríkinu og þú situr uppi með ömurlegt lán. Þetta er eitthvað sem við þurfum að halda áfram að beita okkur fyrir og núna þegar þetta frumvarp vonandi nær fram að ganga, af því að það er skref í rétta átt, 100%, að þá megum við ekki láta deigan síga og við verðum að eyða næsta starfsári í að halda áfram að kalla eftir breytingum að okkar mati.
Við birtum svo umsögn þetta fyrrnefnda frumvarp og fögnuðum alveg klárlega þeim breytingum sem voru gerðar en impruðum svolítið á þessu, það þarf að ganga lengra og það má ekki tefja þessa heildarendurskoðun lagana af því að það þarf að ganga lengra ef Menntasjóður námsmanna á að verða að raunverulegum félagslegum jöfnunarsjóði. Ég ætla kannski aðeins að tala bara það sem við gerðum í kosningabaráttu eftir þessi ríkisstjórnarslit af því að það fór alveg stór partur af okkar starfsemi í að reyna að koma málefnum stúdenta á kortið. Stúdentar stóðu frammi fyrir því að þurfa að mynda sér skoðun á 10 flokkum á 45 dögum rétt fyrir lokapróf. Þannig að við í fulltrúaráði funduðum og hugsuðum svona hvað getum við gert til þess að auðvelda stúdentum það að mynda sér skoðun og við ákvaðum að birta spurningar, 4 spurningar og afhenda formlega öllum frambjóðendum flokkana, þær spurningar frá stúdentum. Svo birtum við svörin á heimasíðun okkar studendar.is og þar var svona kjarnað hverjar áherslur hvers flokks væru í málefnum stúdenta, bara svona svo maður þyrfti ekki að kynna sér endalausa stefnur eða setja sig ótrúlega mikið inn í málin og vera með samviskubit yfir því að vera ekki að læra fyrir prófin. Við tókum líka upp stutt myndbönd í öllum kosningamiðstöðum og við héldum lokaða fundi ásamt BHM þar sem við áttum svolítið svona innilegri og markvissari samtöl með frambjóðendum til þess að kafa eins dýpra ofan í málefnin sem lágu okkur í fulltrúaráði og framkvæmdastjórn á hjarta það starfsárið og bara reyna að tryggja að okkar málefni og okkar staða væri ofarlega á baugi fyrir nýja ríkisstjórn. Svo héldum við pallborðsumræður með stúdentaráði Háskólans á Akureyri sem gekk ótrúlega vel. Við komum aðeins að því að hjálpa þeim að auglýsa og vera þeim innan handar en þau sáu nú alfarið hvað þetta heppnaðist ótrúlega vel. Og við hjálpum þeim að semja hraðaspurningar og já og nei spurningar sem komu svolítið flatt upp á suma. En það var svolítið eftirminnilegt moment á því pallborði af því að það var ein spurning sem var: telur þú íslenskt námslánakerfi í núverandi mynd uppfylla hlutverk sitt sem félagslegur jöfnunarsjóður? Og allir sögðu nei. Sjálfstæðisflokkurinn sagði nei, Miðflokkurinn sagði nei. Ég held að Lýðræðisflokkurinn hafi ekki verið með í pallborðinu, en hann hefði mögulega ekki sagt nei. En allir sem voru í pallborðinu sögðu nei. Og svo höfum við líka lagt áherslu á að vera bara mjög sýnileg í fjölmiðlum til þess að koma málefnum stúdenta á kortið. Farið í kvöldfréttir Stöðvar 2, á kosningavöku RÚV í beinni útsendingu, skrifa greinar og tekið upp myndbönd á TikTok sérstaklega til þess að reyna að fá aðeins meiri views með bara mjög góðum árangri. Ég búin að blaðra svolítið mikið þannig ég ætla ekki að fara yfir alla restina af áskýrslunni en ég ætla kannski aðeins að koma inn á annað stórt mál sem við höfum verið svolítið að vinna í á árinu og það eru áform gjaldtökuheimild opinberra háskóla vegna nemenda utan EES. Þetta var mikið áhyggjuefni fyrir sérstaklega suma nemendur í Háskóla Íslands sem höfðu samband við okkur og voru hrædd að fá ekki lengur að stunda nám sitt. Við sóttum vinnustofu á vegum Háskóla iðnaðar- og nýsköpunarráðuneytisins, ég og Þóra Margrét alþjóðafulltrúi og þar voru líka aðrir hagaðilar, starfsfólk háskólanna og það var eiginlega bara einróma ósætti með þetta fyrirhugaða frumvarp. En við höfum allavega fengið þær fréttir að þessi frumvarpsdrög sem voru kynnt af fyrrum ráðherra háskólamála, þau verða ekki tekin fyrir á þessum þingvetri en ef þau gera það þá verðum við að beita okkur fyrir því að fjölbreytileiki innan háskólasamfélagsins sé hafður í fyrirrúmi og ekki bara hagræðing og tryggja líka að litlar deildir innan stakra skóla lifi það hreinlega af því að aðalrökstuðningurinn fyrir því að gera þetta að sækja meira fjármagn fyrir skólana en líka að því að öll hin Norðurlöndin eru búin að gera þetta þá verðum við að gera þetta líka. En þá verðum við líka að skoða, erum við samkeppnishæf með hin Norðurlöndin? Við erum alls ekki samkeppnishæf, bara svona alþjóðlegum skala. Norskir rannsóknarháskólar eru að ranka, kannski númer 100 í heiminum á meðan við erum 300 og eitthvað minni mig. Og það sem að Svíþjóð þurfti að gera þegar þau innleiddu
þessi skólagjöld var að ráðast í mjög mikla herferð til þess að sækja þessa alþjóðanema aftur til Svíþjóðar með tilheyrandi kostnaði. Þau stofnuðu bara heila stofnun utan það að ná aftur upp fjölbreytileika í háskólanum sínum. Og við verðum þá bara að spyrja okkur, eru við í stakk búin til þess að gera það? Eru við tilbúin til þess að innleiða þessi skólagjöld? Er ekki mikilvægara að verða samkeppnishæf? Þetta allt spurningar sem við þurfum að spyrja okkur að og spurningar sem hvíla mjög þungt til dæmis á alþjóðanefnd LÍS, en þau eru mjög mörg einmitt í þessum nemendahópi og voru eiginlega bara á milli vonar og ótta það hvort þau fengi að halda áfram náminu sínu. En sem betur fyrr þetta ekki á döfinni lengur því að ríkisstjórnin sprakk. En mér fannst ég verða að koma inn á þetta því að þetta var mjög stórt mál í dálítið langan tíma. Ég hefði viljað fá alþjóðafulltrúa til að kynna allt alþjóðastarfið. Við erum búin að sækja alls konar ráðstefnur á árinu en ég kannski fæ frekar að kynna það bara fyrir ykkur á skiptafundi þegar hún er viðstödd. Við erum meðlimir í European Students Union. Það eru regnhlífasamtök allra landsamtaka stúdenta í Evrópu og þar eru haldnir stórir aðalfundir og ráðstefnur og ég fór sjálf á viðburð eða svona eiginlega vinnuþing sem kallaðist Map the Chart og fjallaði sem sagt að hjálpa okkur að öðlast færni í að lögfesta réttindi stúdenta í lögum okkar landa. Og það var mjög forvitnilegt. Ég áttaði mig á því að við ættum kannski mjög langt í land með það, en svo eru lönd eins og Spánn og Rúmenía, þar sem það eru bara langir lagabálkar sem tryggja réttindi stúdenta bara í landslögum. Þannig að ég lærði mjög mikið þar og þetta einmitt það sem líka dálítið rauði þráðurinn í starfi LÍS, það að vera hluti af alþjóðlegu tengslanetti og við förum út til þess að sækja þekkingu og koma með hana heim og beita henni í hagsmunabaráttu með ykkur og auðvitað að miðla því sem í gangi á Íslandi. Að lokum minnist ég kannski bara aðeins á áherslu starfsársins varðandi jafnréttismál og þá kannski sérstaklega Student Refugees. Það verkefni sem LÍS búið að vera með í gangi í nokkur ár. Ég veit ekki hversu mörg ykkar þekkja Student Refugees. Þetta sem sagt verkefni sem miðar að því að aðstoða flóttafólk á Íslandi við að sækja háskólanám. Og við höldum svona umsóknarkaffi og reynum að gera það í hverju mánuði þar sem við bjóðum fólki til okkar og hjálpum þeim í rauninni bara svona að feta sig í gegnum boðleiðirnar til þess að sækja háskólanáma því að það getur verið miklu flóknara fyrir flóttafólk og svo eru margir hælisleitendur sem sækjast líka eftir því að skrá sig í háskólanáma á Íslandi. Það hægt, þú þarft ekki að vera með kennitölu til þess að skrá þig í háskólanám en ef þú gerir það og kemst inn í háskóla þá missur allan styrk frá ríkinu á meðan málið þitt ennþá til meðferðar og þú verður ekki rétt á námslánum. Þannig að þú í rauninni getur ekkert stundanám. Þannig það rosa mikið af samtölum sem við eigum, en við erum líka bara að aðstoða flóttafólk og fólk sem þarf að feta flóknari slóðir við það að komast í háskólanám. Af því eins og staðan í dag að þá endurspeglar íslenskt háskólasamfélag alls ekki fjölbreytileika íslenskrar þjóðar. Og við lögðum svolítið mikla áherslu á að keyra á þetta verkefni og reyna svolítið að formfesta það betur. Við fjölguðum, ég held við tvöfaldað sjálfboðaliða sem við vorum með, þeir eru allir listaðir í handbókin okkar og við innleitum líka reglulega þjálfun hjá Rauða krossinum þar sem að allir sjálfboðaliðar fá þjálfun í sálfélagslegri gæslu og við reyndum að halda svolítið betur utan þetta. Og Íris Björk, jafnréttisfulltrúi, samdi líka ótrúlega góða bara svona allsherjar, ég kalla þetta handbók, eða bara skrimslaskjal með öllu sem þú getur nokkuð tímann. Með öllu sem við getum nokkuð tíma þurft að vita og hún búin að standa sig ótrúlega vel í að taka þetta verkefni upp á næsta level og við viljum bara halda því áfram. Svo fyrst við erum að tala jafnréttismálin svona alveg að lokum áður en ég hætti að tala á því fá ykkur kaffi. Að þá stóð jafnréttisnefnd LÍS fyrir pallborðsumræðum á jafnréttisdögum háskólana og það var mjög áhugavert og vel heppnað pallborð. Það hét sem sagt inngildandi framtíð og ég ætla bara að segja þetta á ensku því þetta var á ensku, Addressing the Experiences of International Students at the University of Iceland.
og þar fengum við 3 alþjóðanema með mjög ólíka bakgrunni til þess að lýsa svolítið upplifun sinni innan háskólasamfélagsins og utan og bara svona ræða hvaða breytingum þeim fyndist þarfar til þess að taka skref í átt að námi án aðgreiningar. Þannig að alþjóðastörfin, jafnréttisstörfin og að starfa svolítið í þágu alþjóðanema og flóttafólks hefur verið alveg talsverður fókus hjá okkur í ár. Ef þið viljið vita meira ég verður reyndar að minnast á eitt áður en fyrir mig kaffi. Sorry, ég lofa. Við fórum í eitt mjög skemmtilegt samstarfsverkefni bara daginn og það er ástæða fyrir að ég er að minnast á þetta við ykkur. Við sóttum styrk ásamt dönskum landssamtökum stúdenta, DSF, ásamt svona slóvenskum aktivismahóp, loftslagsaktivistum sem heitir No Excuse. Við fengum styrk og við erum að halda 2 vinnustofur í Kaupmannahöfn og á Íslandi það að læra að vera loftslagsaktivisti, einhvern veginn blanda saman stúdentapólitík og loftslagsaktivisma, fá hugmyndir og einhvern veginn koma þeim í framkvæmd. Þetta felur í sér ókeypis ferð til Köben yfir helgi og við eigum örfá pláss eftirlaus. Þetta er sem sagt 23. til 25. maí og ég hvet ykkur eindregið til þess að íhuga að taka þátt ef þið hafi áhuga á loftslagsmálum. Ef þið viljið bæta við ykkur þekkingu í því hvernig hægt er að taka þessa ástríðu fyrir loftslagsmálum og gera eitthvað í því og fara til Köben ókeypis. Þá held ég að ég ætla að láta ársskýrsluna duga og segja ykkur betur frá henni á skiptaþingi. Já, takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Lísa. Gaman að hlusta og heyra hvað hefur verið í gangi og það er vissulega viss áskorun að fá inn stjórnarskipti bara á miðju ári, get ég ímyndað mér. Og já, það getur sett ákveðið strik í reikninginn en ég vona að hlutinni gangi nú fumlaust fyrir sig hér áfram. Þið ekki orðin pínu kaffiþyrst? Það ekki, ef við taka stutt hlé hérna niður á fyrstu hæð kaffi að mér skilst og tökum kannski svona 15 mínútur. Ég fylla á orkustöðurnar. Komum síðan aftur hingað hálf, fyrir hálf, ok?
það vantar, það var enginn þáttur fyrir aftan ykkur það? Það vantar landbúnaðar. Nei, þeir eru ekki fyrir aftan. Hvernig gast ekki sé það? Þeir eru hérna. Herri, við höldum áfram og næsta dagskrá sem sagt kynning á verk og fjárhagsáætlun og áður en að við hefjum leika þar þá ætla ég að gera nafnakall aftur, bara örstutt og ég ætla að lesa upp aðildafélagið bara og þá rétti ég bara upp atkvæðaspjöldin, ég ætla ekki að lesa upp öll nöfnin aftur. Ok? Nei, það nokkuð, þessi atkvæði eru í raun og veru ekki gild. Við gerum undanþágu fyrir ykkur. Heyri, það eru það Nemendafélag Háskólans á Bifröst, 3 atkvæði, 1, 2, 3. Nemendafélag Landbúnaðarháskóla Íslands, það eru 2 atkvæði hér, akkurat. Stúdentafélag Háskólans í Reykjavík, 8. 2, 4, 6, 8. 1 atkvæði á Háskólans á Hólum. Já, það eru 2. Já, ok, það stendur. Já, það er Íslandsvelli, sorry. 2 atkvæði á Háskólanum á Hólum. Check. 7 atkvæði Stúdentaráðs Háskólans á Akureyri. Akkurat. Og svo þá eru komin 3 atkvæði, það ekki SAÍ. Nei, 3. Akkurat. Flott 3 af 13. Það vantar þá 10 atkvæði upp á í SAÍ. Þá eru 2 atkvæði í Listaháskólanum og Sýni 2 atkvæði. Þau voru ekki komin. Nei. Stemmir þá allt hjá okkur? Glæsilegt. Þá ætlum við að kynna verk- og fjárhagsáætlun fyrir næsta starfsár og ég ætla að taka það fram að áætlunin hún er ekki borin upp til samþykktar. Þetta er bara í raun og veru áætlun og kynning á henni og í raun og veru tillaga fráfarandi framkvæmdastjórnar til þeirra næstu, bara svo það sé á hreinu. Og þá býð ég Lísu Margréti forseta að kynna verkáætlun fyrir árið 25-26 og að því loknu þá mun ég að opna mælendaskrá og við getum þá átt smá umræðu hana. Og svo mun Hjalti koma og kynna fjárhagsáætlun að því loknu. Gjör svo vel. Já, verkáætlunin er inni í fundagögnum en einmitt eins og María sagði þá erum við bara að svona kynna hana fyrir ykkur, þetta er svona okkar tillaga að næsta starfsári. Við leggjum til að það verði haldið haustþing, snemma að hausti, þar sem við vinnum ákveðna undirbúningsvinnu fyrir veturinn, svona mótum okkur svolítið stefnu og áherslur sem fulltrúaráð. Og svo bara kannski svolítið meta hvort það sé tilefni til þess að halda annað vinnuþing í janúar. Við höfum stundum haldið nýársþing en það er bara eitthvað sem við leggjum til að verði rætt þegar fulltrúaráð er fullskipað. Og við viljum stefna því að halda sem mest af vinnuþingum utan höfuðborgarsvæðisins, allavega einhver þeirra. Svo annað þing sem við höldum er náttúrulega næsta landsþing. Það verður haldið að vori 2026 og þema þess verður tilnefnda landsþingsnefnd og ákveðið af fulltrúaráði. Mér langaði að setja inn í verkáætlun að dagsetning landsþings skyldi ákveða strax í upphafi starfsárs af því að nú í ár það var tillaga 2 aðildafélaga að dagsetningu landsþings á síðasta landsþingi og svo voru nokkur aðildafélög mjög ósátt við þá dagsetningu og við tókum miklar umræður dagsetningu sem endaði í rafrænni atkvæðagreiðslu sem lauk ekki fyrr en í nóvember og þessi dagsetning núna vann þá atkvæðagreiðslu og svo komu rektorskosningar sem seinkaði stúdentaráðskosningum SHÍ sem gerði þeim rosalega erfitt fyrir að mæta þannig að þetta var svolítið erfið dagsetning og líka ég veit að fólki í Bifröst í prófum, ég veit að SHA-ingar í prófum, ég veit að HR-ingar í prófum þannig að
Ég held að væri bara gott að ákveða þetta sem fyrst af nýju fulltrúaráði svo líka aðildarfélögin geti skipulagt sig í kringum þetta. En svona var þetta bara í ár og fínt að vera með líflegar umræður en klárlega að reyna að hafa þetta örlítið fyrr svo þetta sé ekki að stangast á við lokapróf ykkar allra basically. En það er bara tillaga í verkáætlun. Varðandi alþjóðastarf í verkáætlun að þá eins og ég minntist aðeins á áðan, þá það eitt af okkar kjarnahlutverkum sem regnhlífarsamtök og þessar erlendu heimsóknir sem við höfum sótt undanfarin starfsár eru mjög dýrmætur vettvangur fyrir tengslamyndun og við listuðum þau verkefni sem við stefnum að næsta framkvæmdastjórn muni taka að sér en auðvitað það alþjóðafulltrúa að ákveða að sníða sér stakk eftir veðri og allt borið undir framkvæmdastjórn og síðan fulltrúaráð þegar við á. En við stefnum á að sækja 4 ráðstefnur og fundi á vegum European Students Union í persónu og það eru bæði þá ráðstefnur og stjórnarfundir. Þegar opna verður fyrir umsóknir í alþjóðanefnd LÍS þá mæli ég eindregið með að sækjum í hana af því að það tækifæri til þess að sækja þessar utanlandsferðir og kynnast stúdendafulltrúum alls staðar að úr Evrópu. Við reynum alltaf að senda 3 fulltrúa á stjórnarfundina sem eru risastóri fundir, ótrúlega skemmtilegir og kynnist maður alls konar fólki og ólíkum áherslum. Og svo erum við líka stefna að vera áfram í NOM sem samstarfs- og samskiptavettvangur landsamtaka Norðurlandana og Eystrasaltsríkjanna. Og við stefnum á að LÍS sæki 2 ráðstefnur NOM, eina hausti og eina vori og líka í eigin persónu. En það ekki eins og stjórnarfundir, það meira bara þessi landsamtök, Norðurlöndin og Eystrasaltsríkin svolítið að hittast, deila reynslu og reyna að koma á fót einhverju samstarfi og bara halda því áfram. Varðandi gæðastarf, næsta starfsárs að þá fer gæðastarfi yfirleitt fram bara með reglubundnum hætti. Það fundaseta með fulltrúar samtakana í viðeigandi nefndum og ráðum. Samtökin hafa unnið undanfarin ár mjög náið með hagaðilum í gæðamálum eins og Rannís, háskólamálaráðuneytinu, sjálfstæðri samstarfsnefnd sem samanstendur af gæðastjórum og 2 fulltrúum LÍS og svo gæðamati íslenskra háskóla. Við leggjum til að við höldum áfram að vinna að framþróun gæðastarfs og meiri þáttöku stúdenta í gæðastarfi. Við erum með gæðastefnu sem var yfirfarin á landsþingi í fyrra en við þurfum að yfirfara hana á þessu landsþingi líka af því að það hafa orðið mjög miklar breytingar í gæðamálum á Íslandi og það ný rammaáætlun gæði í íslenskum háskólum. Svo við kíkjum yfir hana á morgun, minnum mig. En gæðastefna LÍS líka mjög mikilvægur partur af samtökunum og stefna samtakana í gæðum alltaf höfð að leiðarljósi og ásamt stefnu LÍS samstarf stúdenta og starfsfólks háskólana. Okkur langar að efla gæðanefnd svolítið á næsta ári og reyna að safna í stærri hóp stúdenta sem hafa áhuga á gæðamálum og vilja komast betur inn í gæðastarf háskólasamfélagsins. Við munum áfram sækja fundi með þessari samstarfsnefnd með gæðamati íslenskra háskóla og svo viljum við leggja áherslu á að halda gæðanámskeið stúdenta. Það eitthvað sem LÍS hefur gert síðan 2021 og haldið ár hvert til þess að stuðla að aukinni þekkingu og viðhalda þeirri þekkingu innan stúdentasamfélagsins. Lilja Margrét gæðastjóri hélt einmitt vinnustofu nú í haust til þess að gera nákvæmlega þetta sem var vel sótt og fjallaði einmitt svolítið bara svona vekja áhuga stúdenta á því hvað gæðastarf og af hverju gæði skipta máli í íslenskum háskólum og hvað það þýðir gæði og þess háttar. Þannig við munum leggja áherslu á það og leggja líka áherslu á að kynna betur þessa rammaáætlun gæði í íslenskum háskólum. Hvað jafnréttisstarfið varðar að þá sinnir jafnréttisfulltrúi LÍS mjög mikilvægu starfi en það eru nokkur föst verkefni yfir starfsárið en með reynslu fyrri ára þá eru oft verkefni jafnréttisfulltrúa af þeim toga að þau koma svolítið bara inn á borðans eftir því sem líður á starfsárið.
og þannig að jafnréttisfulltrúi þarf svolítið að hafa rými til þess að taka við verkefnum sem koma. En eitt sem að Íris jafnréttisfulltrúi stakk upp á núna í ár var að gera úttekt á aðgengi nema að fríum tíðavörum í háskólum landsins. Það eru engin lög að opinberar stofnanir skuli bjóða upp á þær, en það alls konar stofnanir og sveitarfélög sem gera það nú samt og þetta stuðlar að jafnrétti og aðgengi að nauðsynlegum hreinlætisvörum og þess vegna tillaga okkar að á næsta starfsári skuli eitt af hlutverkum jafnréttisfulltrúa vera að gera eins konar úttekt á því hvaða skólar bjóða upp á þessu þjónustu, hvort það sé samræmi á milli þeirra og þrýsta á úrbætur þar sem þess þarf. Núna á líðandi starfsári vann jafnréttisnefnd LÍS að gerð könnunar til þess að kortleggja upplifanir nemenda í háskólum landsins með áherslu á persónulega reynslu, aðgengi að þjónustu og aðstöðu innan skólana og akademíska upplifun þeirra. Og markmið könnunarinnar að afla gagna sem nýtast til þess að bæta aðgengi og stuðla að jöfnum tækifærum og auka vitund jafnréttismál innan háskólasamfélagsins. Nefndin hefur þegar hafið vinnu við gerð könnunarinnar og því í verkáætlun og hún ætti að vera lögð fyrir nemendur á næsta starfsári og unnið úr niðurstöðum hennar. Það líka í verkáætlunin okkar að auka samstarf við jafnréttisfulltrúa annarra háskóla og styrkja þau sambönd og halda sameiginlega fundi jafnréttisnefnda og fulltrúa til að auka samstarf þvert á háskóla og svolítið miðla reynslu, fá innblástur og þessar niðurstöður sameiginlegra funda væri þó eitthvað sem jafnréttisfulltrúi LÍS gæti svo kynnt fyrir fulltrúaráði ykkur og jafnréttisfulltrúum háskólana. Það hliðarverkefni LÍS sem var mjög mikill fókus á starfsárinu undan þessu, það réttinda Ronja, en á næsta starfsári það mat okkar að það þurfa að ráðast í uppfærslu á þeim aðgengisvef. Það sem sagt vefur sem kortleggur aðgengi í byggingum og úrræði, en það þarf að uppfæra upplýsingarnar þar og auka svolítið sýnileikarnar og á næsta starfsári vilja LÍS vekja meiri athygli á vefsíðunni með auglýsingaefni, kynningum í framhaldsskólum og kannski með einhverjum viðburðum og jafnvel samstarfi með öðrum tengdum félögum. Á næsta starfsári langar LÍS líka að stórauka Student Refugees verkefnið eins og tala var dálítið áðan þegar ég var að fara yfir Student Refugees, en það sem gerðist á þessu starfsári var að við byrjuðum samstarf með samtökum sem heitir Smiley Charity og það sem sagt, það eru samtök sem fjalla það að kenna fólki sem hefur kannski misst af menntaskólakennslu, þá sérstaklega flóttafólki, fólki sem hefur alist upp í flóttamannabúðum, eitthvað slíkt, eða fátækrahverfum, að ná að kenna þeim einhver svona grundvallaratriði, sérstaklega í stærðfræði, til þess að tryggja það að þau geti síðan sótt sér aðra menntun seinna meir. Þetta samstarf svolítið á byrjunarreit akkurat núna, en við erum búin að vera í samræðum við Smiley Charity og ætlunin að halda áfram því samstarfi og að vera með sjálfboðaliða liða á vegum jafnréttisnefndar LÍS eða Student Refugees og seinna meir kannski innleiða íslensku kennslu til þess að tryggja grundvallar íslensku þekkingu fyrir flóttafólk á Íslandi. Þannig að við leggjum til í þessari verkáætlun að því verkefni verði fylgt eftir og tekið meiri skref. Svo gerðum við eitt sem ég reyndar gleymd að minnast á áðan þegar ég var að fara yfir starfsárið. Við héldum fyrstu vísindaferð LÍS á líðandi starfsári. Bauðum stúdentum í HA að koma til okkar og kynntum svolítið LÍS fyrir þeim. Og okkur langar mjög mikið að halda áfram að halda vísindaferðir og höfum alveg fundið áhuga hjá öðrum aðildarfélögum til þess og bara svolítið svona að kynna LÍS og fara í alla skólana út á landi og halda vísindaferðir. Þetta var eitthvað sem var í verkáætlun starfsársins á undan okkar ári og okkur tókst að halda eina en okkur langar til þess að halda þessu áfram.
Já, svo kannski bara að lokum, þá er náttúrulega veigamikið í verkáætlun LÍS fyrir næsta ár, Menntasjóður námsmanna. Og eins og ég er aðeins búin að koma inn á að þá er mjög mikilvægt að við í sameiningu öll aðildarfélögin og LÍS beitum miklu þrýstæðafli varðandi heildarendurskoðun laganna. En einnig sóttu LÍS styrk í nýsköpunarsjóð námsmanna núna nýlega með það markmiði að koma á fót dálítið viðamikilli könnun varðandi lánþega Menntasjóðs námsmanna. Þá sérstaklega varðandi þennan námsstyrk sem ég ræddi áðan, hverjir eru búnir að vera að fá þennan 30% styrk og greina svolítið bara hvar er greiðslubyrðin að leggjast þyngst á fólk og taka tillit til búsetu, félagslegra stöðu og annarra þátta og kortleggja bara, hversu félagslegur jöfnunarsjóðurinn er. Ef við hljótum þennan styrk, við erum ennþá að bíða eftir svari, að þá skal hann nýttur í að ráða háskólanema til þess að efna til mjög yfirgripsmikillar gagnaöflunar. Þetta yrði gert í samstarfi við Menntasjóð, við hagfræðing BHM sem eru bæði mjög laus og til og aðildarfélög LÍS líka til þess að geta aflað okkur gagna og heyjað mjög öfluga og markvissa hagsmunabaráttu með tölur á bak við okkur og svo við getum bara búið til svolítið öfluga kröfugerð fyrir bættu námslánakerfi af fagmennsku og áreiðanleika. Þetta gæti líka bara verið gagnlegt tól fyrir stjórnvöld sem eru að endurskoða námslánakerfið. Þar að auki að þá langar okkur til þess að semja og kynna miklu meira fræðsluefni sjóðinn í samstarfi með lánasjóðsfulltrúum aðildarfélaganna og í samstarfi við nýjan framkvæmdastjóra Menntasjóðs. Því hann hefur sjálfur sagt að það er engin leið að skilja kerfið eins og það er núna. Þannig að okkur langar helst að koma á fót fundum að hausti og að vori. Bara þegar það er verið að opna fyrir umsóknir að þá séum við með bara eitthvað formfast og öflugt batteri eða viðburð eða eitthvað til þess að fólk geti allavega fengið svör við spurningum sínum. Af því að við fáum ótrúlega mikið af fyrirspurnum Menntasjóð á skrifstofu LÍS og það væri bara frábært að einhvern veginn geta veitt betri þjónustu í mjög nánu samstarfi við aðildarfélögin og lánasjóðsfulltrúa þeirra. Það er svona allt sem ég hafði að segja verkáætlun. Nú krýni ég þig. Já, krýni. Takk fyrir þetta, Lísa. Og nú mun ég opna mælendaskrá þennan dagskrálið. Er einhver hér sem vill ríða á vaðið og taka til máls? Eitthvað sem er óljóst, einhverja brýningar. Það er alltaf á ykkur krakkar. Já. Engin? Ok. Þetta er allt svo skýrt og skilmerkilega framsett hjá Lísu. Þá, þið eru alveg viss? Engin málglaður? Ok. Flott. Þá vil ég bjóða Hjalta Birni að koma hingað, framkvæmdastjóra LÍS, að kynna fjárhagsáætlun og að því loknu mun ég opna fyrir mælendaskrá. Það vilja alltaf allir tala fjárhagsáætlun, það ekki? Þannig að þá býð ég Hjalta. Takk hérlega fyrir María. Ég held að ég verði ekki takk ég alveg langan tíma að verka allir hjá Lísu. Já. Já, virkilega. Svona. Heyriði. Út af svolítið einkennilegum ástæðum langar mig til þess að leggja til að fjárhagsáætlun verði lögð fyrir skiptafund sem er næsti stóri viðburður og verður haldinn í vor. Þannig er nefnilega mál með vexti að tekjulindir samtakana eru að stærstum hluta 4. Þar annars vegar fáum við 2,4 milljónir frá BHM og 5 milljónir frá Visku sem eru stéttarfélög sem við erum með þjónustusamning við og styrktarsamning við. Peningurinn frá Visku kom á síðasta starfsári og í fyrsta skipti sem að Viska styrkja okkur og við erum mjög þakklát fyrir það.
Síðan fáum við 11,4 milljónir árlega frá ráðuneytinu gegn þjónustusamning sem við erum með við háskóla, nei, hvað heitir það núna? Menningar, háskóla, nýsköpunarráðuneytið, já. Maður þarf alltaf að refresha þessu á 3-4 ára fresti. Og það eru 11,4 milljónir sem við fáum árlega. Sá samningur rennur út í lok 2027, í byrjun 2027 og síðan svona stærsta fjármagn sem við fáum eða eitt af svona stærstu fjármagni sem við fáum varðandi verkefni Erasmus Plus styrkur sem við höfum fengið núna 3-4 ár í röð og meðal annars ástæðan fyrir því að við getum haldið svona grand landsþing. Við erum að fá á þessu ári 7,7 milljónir frá Erasmus Plus til að halda þingin okkar. En núna erum við í miðjum samningaviðræðum eða hefja samningaviðræður bæði við Visku og BHM framhaldi á þjónustusamningum okkar. Svo svona þegar ég var að leggjast yfir að setja upp fjármálaáætlun, þá var mjög erfitt að setja hana upp út því að við erum ekki alveg með það á hreinu hver innkoman inn í samtökin verður út frá núverandi forsendum og vegna þess að það voru gerð tæknileg mistök við gerð þjónustusamnings okkar við Kvin, ekki af okkar hálfu, en engu að síður þá þurfum við að samþykkja viðauka við þann samning út af ritvillu sem skemmtilegt að segja frá. En þannig að við erum í raun líka í viðræðum framhaldi á þeim samning. Svo af þeim sökum vil ég leggja til að fjárhagsáætlun verði kynnt á skiptaþingi. Með það fyrir augum með þessar upplýsingar sem ég nú þegar búin að leggja fyrir ykkur. Kannski mig langar til að segja eitt varðandi samningarviðræður okkar við BHM eða framhaldið á þjónustusamningum okkar við BHM og Visku það virðist vera að þessi vilji fyrir því. Við erum náttúrulega mjög ánægð með það að Viska steig inn í á síðasta starfsári, styrkt okkur tölulegar fjárhæðir, 5 milljónir og það virðist vera að lítið þannig út eins og að BHM muni í framhaldinu halda áfram að styrkja okkur þessa fjárhæð sem það hafa verið að styrkja okkur sem eru 2,4 milljónir árlega og mögulega taka við í rauninni því sem að Viska hefur verið að styrkja okkur á síðasta ári. Þannig að nýr styrkur okkur frá BHM verði 7,4 milljónir eða þar bil. Það er svona það sem við búumst við, það er svona það sem allavega gæti gerst. Svo já, það er staðan á þeim málum. Ég vil líka leggja til vara ef að það er mikil óánægja með það að það verði ekki fjárhagsáætlun kynnt á landsþingi, þá get ég kynnt fjárhagsáætlun á sunnudeginum miðað við núverandi forsendur. Ef það er vilji þingsins. Og bara opna fyrir mælendaskrá. Já. Á ég að fara niður? Já. Samnýta þetta hérna. Þá liggur fyrir þessi tillaga frá framkvæmdastjóra að fresta þessum lið fram að skiptafundi. Hvenær er hann haldinn? Í lok maí. Mælendaskrá opnast þá hér með þetta. Já. Þú mátt koma þá. Viljum við að standa bara upp þarna? Þú mátt koma, við getum komið með kastbox. Komið með kastboxi? Já. Ekki kasta því. Má ekki kasta því. Það er hættulegt. Takk. Er ekki kveikt? Jú. Við langaði bara rétt að spyrja út í aðildagjöldin í tengslum við þessa fjárhagsáætlun af því að það er ekki búið að rukka okkur aðildagjöldin og ég mitt spurði á síðasta fulltrúaráðsfundi og þá var einhver pæling með að líka breyta fyrirkomulagi á því þannig að ég er að pæla borgum við samt aðildagjöldin eins og þau eru núna eða verður breytt og þá greitt eftir það. Já. Nei. Já. Varðandi aðildagjöldin, það eru tillaga að halda aðildagjöldunum eins og þau eru. Þetta var ég með í tölvunum minni og... Nei, ég með í tölvunum.
Svo þetta sem sagt tillaga sem var borin upp á síðasta landsþingi og þarna, eins og við sjáum þá standa aðildargjöldin í 780.000 krónum. Framkvæmdastjórn vill leggja til að þau hækki í heildina 2,5%, sem svona undir verðbólgu, þannig að þú veist, í rauninni erum við að tala raunlækkun á aðildargjöldum, en að þau þá haldist bara svona eitthvað svona temmilega í við eitthvað svona verðlagsþróun, en séu samt í rauninni að lækka nema að Seðlabankinn nái markmiðum sínum verðbólguþróun upp á 2–3% sem að verður að teljast því miður ólíklegt. Þá myndi í rauninni aðildargjöldin standa í 799.000 krónum, eða 799.500 krónum. Og að við rúllum þessu bara svona. Eins og þið heyrðu kannski á tölunum sem ég var að minnast á áðan, þú veist, minnsti styrktarsamningurinn eða lægsta upphæðin sem við erum með styrktarsamning frá BHM upp á 2,4 milljónir. Aðildargjöldin eru ekki stór hluti af innkomu samtakana, og bara til að mynda þau vitið, það sem að þessi landsfundur mun koma til með að kosta töluvert meira heldur en aðildargjöldin. Hins vegar það samt þannig að til að mynda í samningaviðræðum okkar við aðra aðila styrki og þjónustusamninga, þá engu að síður mikilvægt að það sé á hreinu að Landssamtök íslenskra stúdenta skili alvöru verðmætum til aðildarfélaga sinna. Og ein leið til þess að sýna fram á það að sýna fram á það að það eru aðildargjöld sem eru borguð og þau eru kannski ekki himinhá, en þau eru engu að síður til staðar. Svo samtökin standa þannig fjárhagslega að það vel hægt að lækka þessi aðildargjöld, en ég myndi ráðleggja okkur frá því einfaldlega á þeim forsendum að það myndi gefa til kynna að mínum mati myndi það gefa til kynna að landssamtökin eru ekki að skila virði til aðildarfélaga sinna. Svo já, ég gleymdi þessu. Já, þú mátt. Það sem felst, okkur ég að tala svona, ég setja hingað. Það sem felst þá í rauninni í þessu að fresta því að kynna fjárhagsáætlun þá líka að fresta upphæð aðildargjalda fram að skiptafundi þegar það liggur fyrir hvernig hlutirnir standa. Ég persónulega á þeirri skoðun að það ætti alltaf að lækka upp, en það bara eitthvað sem skiptafundur getur það ákveðið þegar fjárhagsáætlun liggur fyrir. Þannig að þú veist, það inn í þessu dæmi, ef það meikar sens. Já. Komum eftir. Við vorum að setja fundamanninn í að ég þessu, sorry. Það var bara rétt pæling með tímasetningu á aðildargjöldunum af því að við erum þá bara að pæla í að það að taka við ný framkvæmdastjórn hjá okkur núna og þú veist, okkur langar að passa þá að sú framkvæmdastjórn þurfi ekki að borga þá 2 aðildargjöld, skiljiði mig. Af því þau alltaf í lok mars, þannig að, en þú veist, myndi þetta þá ekki alltaf vera... Já. Ok, þá það komið á hreint. Hvað segir þú? Já. Ok, sæl, Styrmir hérna frá SOI. Ok, var planið sem sagt að BHM taki yfir hennar 5 milljóna króna styrk sem að Viska að gefa lýs núna og hversu langur sá samningur? Það ein hugmynd sem hefur verið rædd munnlega, sem hefur verið rædd inn í framkvæmdastjórn frekar heldur en formannaráði BHM, að BHM muni styrkja Landssamtökin í rauninni, já, þessar 5 milljónir sem Viska hefur verið að styrkja eða styrkt okkur á síðasta ári
ofan á þessi 2,4 milljónir sem þú voru nú þegar að styrkja. Og kannski lýsi því bara að það var þykir mögulega eðlilegra að bandalag háskólamanna á landsvísu séu í meira séu að styrkja Landssamtök stúdenta og að aðildafélög BHM séu frekar í samskiptum við aðildafélög Landssamtakanna. En það er ekki komið á hreint. Og spyrja hvenær samningurinn rennur út. Já, hversu langur hann er? Já, samningurinn er í rauninni núna 1. apríl byrjar á báðum samningunum, eða samningunum við BHM, þá byrjar endurskoðun á samningunum og 30. apríl skilar LÍS skýrslu framkvæmd samningsins til BHM. Og það eru ýmis önnur atriði fyrir utan fjárhæðina sem ég var að minnast á í þjónustusamningnum okkar, í samstarfssamningnum okkar við BHM, afsakið. Meðal annars notkun á skrifstofuhúsnæði í Borgartúni 27, meðal annars sameiginlegt bókhald og launakeyslur og annað slíkt, tölvur, svo að það er allt tekið til endurskoðunar líka og forseta í einhverjum ákveðnum nefndum og fleira. Til margra ára væri sá samningur? Bara eins árs. 1 ár í karskipti sinn? Já, ok. 1 ár í senn. Og Viska algjörlega að fara að stiga út úr því að styrkja? Það er ekki komið á hreint. Það eru svona stóri punkturinn varðandi, sem er ástæðan fyrir því, aðalástæðan fyrir því að það er erfitt að kynna fjárhagsáætlun. En ég er að hugsa, það liggur fyrir beiðni að fresta þessum umræðum fram að skiptafundi og það er augljóslega einhver svona óvissa uppi núna sem verður þá vonandi komin á hreint í maí. Þannig að ég held að það sé eðlilegast að leggja til hér á fundinum hvort við eigum að fresta umræðunni eða ekki og ég ætla að bera það þá upp hér á þessum fundi og þið gefið þessi merki ef þau eru samþykk því að fresta þessari umræðu fram í maí. Þá megi ég gefa þess merki núna. Þarf að telja eða er þetta bara, þetta er nokkuð skýrt. Þannig að fundurinn hefur samþykkt að fresta umræðum og afgreiðslu þá fjárhagsáætlun fram í maí. Það voru góðar umræður en ég held að það sé þá bara eðlilegra að taka þær þá á þeim tímapunkti þegar að svörin verða komin úr hreint. Þá er komið að yfirlýsingu vegna samningaviðræðna Háskólans á Bifröst og Háskólans á Akureyri. Og þá er farið yfir þróunina varðandi mögulega sameiningu sem vofi núna yfir þessara 2 skóla og aðkomu stúdenta að því ferli. Nokkuð hefur borið á óánægju með samráð við stúdenta hvað sameiningar viðræðum viðkemur á líðandi starfsári og eins og rætt var á síðasta fulltrúaráðsfundi fyrir landsþingi er vilji SHA og NFHB að stúdentar gefi frá sér sameiginlega yfirlýsingu að aðkomu stúdenta við samningaviðræðum sé tryggð. Ég vil því bjóða Silju Rún Friðriksdóttur, forseta SHA og Öglu Sól M. Hafdísadóttur, forseta NFHB, hingað upp í pontu til að segja svona frá ykkar sjónarmiðum og ykkar stúdentarhreyfinga og svo opna ég mælendaskrá það og svo skilst mér að hér sé liggur yfirlýsingin fyrir eða verður hún kynnt núna? Hún liggur fyrir fundinum, yfirlýsingin og að því loknu þá munum við bera hana þá upp til samþykktar eða synjunar, svo það sé skýrt. Svo við séum ekki einhverja óvissuferð. Silja og Agla, velkomnar. Ég bara deili þessu svona. Já, ok. Já. Sko, getum við ekki að standa bara hér, eða? Það er bara flott, eða? Já. Ekki. Heyrðu, já.
Takk fyrir bara þetta tækifæri, Lís. Já, okkur langaði svona aðeins að fara yfir bara svona smá sögulegt samhengi í þessu öllu áður en að, eða bara svona til útskýringar kannski á þessari yfirlýsingu. En haustið 2023 þá leitaði rektor Háskólans á Bifröst til rektors í HA í pælingum sameiningarviðræður. Háskólaráð HA samþykkti að fela rektori að hefja samtal mögulegt samstarf milli stofnana. Á 452. fundi Háskólaráðs þá lagði fulltrúi stúdenta fram bókun stúdentaráðs og lagði þar mjög ríka áherslu á aðkomu stúdenta og hugað yrði að því hve ólíkar stofnanirnar eru. 15. desember kom mjög flott fýsileikaskýrsla út og var aukafundur Háskólaráðs 8. janúar þá eftir og þar sem var bara verið að tala þessa fýsileikaskýrslu. Og þá var Háskólaráð að heimila rektor að halda áfram með næstu skref í sameiningarviðræðunum en samkvæmt þeim ramma sem kom fram í fýsileikaskýrslunni. Á 461. fundi sem var 30. maí þá var skipað í viðræðuhópa sameiningu og fýsileikaskýrslu sem fulltrúar háskólasamfélagsins sátu hjá á háskólaráðsfundi í HA að þeim fannst ósanngjarnt að vera ekki fulltrúar frá stúdentum og í þessum viðræðuhóp. Og þarna einmitt fyrst verið, já, þarna fengum við ekki sæti að borðinu. Á 463. fundi þá var fulltrúi stúdenta í háskólaráðsfundi upp að okkur yrði bætt við í þennan viðræðuhóp, þennan sama viðræðuhóp og var búinn til í maí og því var hafnað, þannig að við fengum ekki, þarna fengum við aftur nei, sem var mjög leitt. Og síðan á októberfundinum þá kom stúdentafulltrúi með bókun sem var samþykkt einróma af stúdentaráði og hún var ekkert rosalega löng, ég ætla að renna bara svona hratt yfir bókunina svo þið áttið ykkur síðan á samhenginu eftir á. En bókunin hljóðar, stúdentaráð harmar það ákvörðun Háskólaráðs á háskólaráðsfundi nr. 463 þann 29. ágúst síðastliðinn að hafna stúdentum sæti í viðræðuhópi vegna samtals við Háskólans á Bifröst. Stúdentaráð hefur frá fyrstu fréttum mögulega sameiningu verið skýrt á sínum kröfum mikilvægi aðkomu stúdenta að málinu, til dæmis með bókun sinni á háskólaráðsfundinum sem ég minntist á áðan. Og einnig hefur stúdentaráð kallað eftir því að sameiningin eigi sér stað á þeim forsendum að auka gæði, efla nám og styrkja lærdómssamfélag stúdenta. Háskólaráð hefur einnig lagt áherslu á ofangreindar forsendur í sínum fundargerðum varðandi málið. Með því að hafna stúdentum sæti í viðræðuhópi Háskólaráð ekki að sýna fram á að raunverulegu vilji sé fyrir aðkomu stúdenta til staðar. Stúdentaráð telur það alvarlegt í ljósi þess að möguleg sameining mikið hagsmunamál fyrir stúdenta. Þann 15. desember síðastliðinn var fýsileikaskýrsla birt sem vakti frekar upp spurningar en svör og stúdentaráð furðar sig á að ekki bregðast við gagnrýni stúdenta og ekki gefa stúdentum kost á því að eiga aðkomu að málinu. Og stúdentafulltrúi sem bar þessa bókun upp á háskólaráðsfundi var beðinn að draga hana tilbaka svo að þetta kæmi ekki fram í fundargerð Háskólaráðs. Og já, ég var þessi stúdent og það var fulltrúi ráðherra sem bað mig að spurði hvort það væri möguleiki að taka bókunina tilbaka. Og ég spurði bara af hverju og þá var það vegna þess að þetta liti svo illa út fyrir háskólan ef þetta kæmi fram í fundargerð Háskólaráðs. Og þú veist, það var bara akkurat pointið okkar með þessari bókun, þannig að, já, við héldum okkur við þetta, líka einróma samþykkt af stúdentaráði, þannig að ég var ekkert ein á fundi að fara að segja bara, heyrðu, nei, ok, ekkert mál. En síðan núna búinn að vera samráðsfundur, hann var í janúar fyrir stúdenta bæði HA og HB saman. Við í HA fengum fundarboð með dagsfyrirvara, ekki Bifröst. Og síðan var næsti samráðsfundur, hann var nú bara fyrir ekkert svo lengur síðan.
Já, og þá fengum við með viku fyrirvara sem var mjög gott, þannig að þetta allt upp á við kannski. En síðan svona því að ég og Agli núna búin að bera saman mikið bækur og eitthvað, það finnst mér merkilegt af því að hennar upplifun á þessum sameiningarviðræðum alls ekki svo sama og okkar í Háa. En það náttúrulega einfaldlega bara út af svona upplýsingaflæði og einmitt og við erum svona smá brennd frá þegar þetta byrjaði og við vorum bara ekkert inn í neinu sko og fengum ekki og einmitt búið að neita okkur alveg nokkru sinnum. Við komum í svona einhverja skemmtilega hópa og ekki mikið upplýsingaflæði, þannig að þú kannski bara... Já, það er nefnilega svolítið akkurat öfugt hjá okkur í Háskólanum á Bifröst því að rektor Háskólans er búin að vera rosalega dugleg að senda þess að vikulega upplýsingapósta. Misgáfulega, ekkert allir sem reyna að lesa það, en hún sendur það samt vikulega. Lætur okkur vitast ef það er eitthvað að frétta með samningaviðræðurnar og lætur okkur líka vita ef það er ekkert að frétta. Þannig við höfum alltaf fengið að vera inn í lúpunu, basically. Já, þannig að við höfum alltaf, þess vegna er ekki þessi ergja, kannski jafn mikil okkar megin, af því að eiginlega bara strax frá byrjun höfum við fengið að vita eitthvað. Við höfum alltaf fundið fyrir því frá stjórn Háskólans á Bifröst að það sé vilji til þess að hleypa stúdentum að borðinu, en að þeirra mati bara þegar kemur stúdentum við. En að okkar mati er það, þegar við erum að samna 2 háskóla, þá koma öll atriði sameiningarviðræðna nemendum við. Já, ég held að það var eina frá mér. Við erum alltaf að vola jolly yfir þessu og við höfum alltaf fengið að vita allt sko. Við höfum fengið fyrir þessu sameiginlegu fundi, þá hefur rektor Háskólans á Bifröst hringt í mig persónulega að biðja að koma með smá svona jákvætt input inn á fundina af því að það hefur alltaf verið svona neikvætt viðmót frá Háskólanum á Akureyri og þau skildu ekkert af hverju. En þá vissi ekki HB að það væri lítið sem ekkert upplýsingaflæði hjá þeim. Og til dæmis dags fyrirvari. Já, það var ákveðið sjokk þegar við komumst að því. Við bara, við fengum að vita bara daginn, já, í gær. Rétt fyrir 4 fengum við fundabóðið. Þannig að við, já, erum búin að, það er svona töluvert misjöfn upplifun okkar á þessum viðræðum og þessi yfirlýsing er náttúrulega bara aðalega það, aðkomu stúdenta að þessu, af því að nú til dæmis er búið að ráða inn nýjan verkefnastjóra og það var búið að ákveða, áður en var ráðið einhvern hóp sem átti að vera, sem átti að myndast bara leið og þessi verkefnastjóri yrði ráðinn og þessi viðræðuhópur yrði með honum og við stúdentar fá ekki að vera í þessum hópi sem okkur finnst mjög merkilegt og við erum alveg búin að spurja og þessi rektor í okkur sagði bara að ef það kæmi okkur eða þetta væri bara ekki svona leiðilegt sem við kannski nættum ekkert að vera að hlusta á eða það væri bara svona einhver formsatriði og ég bara já en þetta er formsatriði sem við þurfum þá að vera í en þannig að já okkur finnst við eiga bara að fá að vera í þessum hópi þannig að í þessari yfirlýsingu erum við að basically stuttu máli bara viljum við að sé stúdendafulltrúi sikkorum skólanum í þessum hópi sko. Af því okkur finnst við bara koma þessi alveg mikið við og bara eitthvað starfsfólk í háskólanum. Þannig að ekki háskóli nema 7 nemendur sko. Þannig að það er alveg ekstra mikilvægt að hafa nemendur að vera saman að 2 háskóla þannig að þetta sé ekki bara einhver enn vinnustaðurinn. Já, þannig að það er svona einmitt og þetta líka bara við þurfum að passa að þetta við kemur öllum sko af því að þetta getur ef að einhverjir háskólar fatta að þeir geti komist upp með að stúdendafulltrúir hafa ekki röddið þessu að þá fara kannski bara fleiri háskólar að gera það. En já, við erum búin. Eða ekki? Jú, ég er búin. Takk fyrir þetta Silja og Agla. Hafið þið kynnt ykkur yfirlýsinguna? Búin að lesa hana og eða viljið að ég lesa hana upp fyrir ykkur? Nei? Ok, þá held ég að það sé, hún er hérna bara ekkert svo löng
Og eins og kom fram þá þetta til þess að undirstrika mikilvægi þess að í allri umræðu samstarf og sameiningu háskóla þurfa að tryggja fullt samráð við stúdenta. Þá legg ég til að við greiðum atkvæði þessa yfirlýsingu, þau sem eru samþykk yfirlýsingunni. Já. Ég ætla að opna fyrst fyrir mælendaskrá, það rétt, afsakið þetta, löng þingvika að baki. Mælendaskrá opnast hér með áður við greiðum atkvæði, já, gjör svo vel. Já, ég með boltinu. Já, sæl, tæknileg spurning varðandi að því að það eru hvað 11 atkvæði frá SHÍ, þetta tiltölulega mikilvægt málefni að álykta atkvæði sem getur skipt máli og við erum bara með 3 atkvæði. Er möguleika að fá réttinn til þess að við tökum yfir þessi atkvæði fjarverandi meðlima og kjósum þetta? Mér skilst að SHÍ hafi fengið beiðni frá LÍS að skila inn umboðum sem aðrir skólar hér gerðu og það barst ekki. Þannig að vegna þessa ekki eftir að verða við því. Er það ekki rétt hjá mér? Eitthvað sem þú vilt bæta við? Nei. Það bara að því gefnu að þið fáið umboð frá þingfylkinu. Ok. Þetta komið með bókun? Já. Ok. Viðstaddir fulltrúar SHÍ gagnrýna fjarveru starfsfólks skrifstofu SHÍ þar að meðal forseti SHÍ á þessum fundarlið landsþingsins. Sameining þessara 2 háskóla mikilvæg umræða í hagsmunabaráttu stúdenta og fjarvera forseti SHÍ sinni vanvirðingu gagnvart Landssambandi íslenskra stúdenta og stúdentaráði HA og Háskólans við Bifröst. Þið skilið til fundarritara, en það ekki? Takk. Já. Já. Þið sendið þetta á Lilju, á Emblu. Þó ég sitji við framkvæmdastjórnarborðið þá ætla ég eins að fara að tjá mig þetta sem bara SH-ingur, þannig að ég ekki að tala sem fulltrúi LÍS. En ég er búin að sitja sem fulltrúi stúdenta í háskólaráði síðan í ágúst. Þannig að þetta mál mér svona smá kunnugt. Stelpurnar fóru bara mjög vel yfir alla svona sögulega þætti, þannig ég ætla ekki að gera það. En það sem ég vil segja að efnislega ég ekkert ósammála þessari hugmynd. En ég upplifi mjög mikið að þeir sem standa að þessari sameiningu séu efnislega mjög ósammála. Og mín upplifun smá svo, ég hef tekið þetta dæmi við nokkra. Þetta var svona eins og mamma mín kæmi og sagði, Lilja, við ætlum að stofna ríkissjónvarp. Og svo kemur pabbi, heyrðu, við ætlum að stofna útgerð. Ég veit, þetta mjög random. En þú veist, ef þú talar einhvern frá HA, þá þetta væpið, og ef þú talar einhvern frá Bifröst, þá þetta væpið. Og þegar maður upplifir það, þá finnst manni mjög skrítið að fólk sé að ræða þetta í sitt hvoru horni, en vilji síðan ekki ræða fundamental atriðin, hvernig á þetta að vera, hvernig á þetta að líta út. Sú umræða hefur ekki átt sér stað og virðist ekki mega eiga sér stað. Hinn punkturinn, ástæðan fyrir mér finnst mikilvægt að við sem að ræða þetta hér á landsþingi LÍS að það ofboðslega erfitt. Háskólinn á Akureyri þannig úr garði gerður bara fjöldalega séð að stúdentaráðsfulltrúi situr einn á háskólaráðsfundum, bara út af fjölda. Og það sem skorti mjög mikið síðasta ár voru einhver gögn, að vera með eitthvað í höndunum og segja bara þetta ósanngjarnt út af þessu, fattiði. Þannig að ég held að þetta muni styrkja mjög mikið stúdendafulltrúan sem situr og síðan eins og Silja kom inn á áðan, ef að þetta verður eitthvað svona einhver hefð eða einhver venja, bara þú veist, segjum að það að fara að sameina Landbúnaðarháskólann og HÍ eftir nokkur ár. Nú ég bara fabúlera, fattiði, það enginn talað þetta, ég bara bulla. Og svo bara eitthvað, heyrðu, hvernig gerðu þau þetta í HA á Bifröst? Já, þau voru bara með einhvern vinnhóp, já, voru stúdentar, nei, það skiptir ekki máli, já, ok, gerum það bara. Vitið, þú veist, og við sjáum þetta bara á alþjóðavísu, þú veist, þegar við tölum við kollega okkar í ESU, það bara mjög, þú veist, þetta bara fara að aukast rosalega mikið að stúdentar fái ekki sæti við borðið þar sem þau eiga rétt á að vera með sæti við borðið. Þannig að það að við ályktum þetta hér ofboðslega mikilvægt, ekki bara fyrir stúdentafulltrúa SHA eða Bifrastar, heldur fyrir okkur öll, að þetta eitthvað sem skiptir okkur öll máli, þó þetta varði bara þessa 2 háskóla núna. Hitt út af þessari bókun, ég ekki með atkvæðisrétt hérna því ég ekki þingfulltrúi, en ég bara
pæla, ég má samt berið upp, hvort að fundurinn vill þá fresta atkvæðagreiðslu þetta upp á að það séu fleiri atkvæði. Þetta bara pæling, að þið viljið. Er það formuleg tillaga? Já. Ok. En þið ráðið. Ok. Takk fyrir mig. Er þá ekki eðlilegast að kjósa það fyrst, áður en við höldum þá umræðum áfram? Hér tillaga að... Já. Það tillaga að fresta umræður það. Þá ég aðalega bara að pæla, fresta, hver lengi? Bara yfir helgina eða hvenar? Nei, ég myndi segja til morgun. Já, ok. Er tími í dagskrána morgun? Kannski þetta vond hugmynd. Ég bara pæla. Ég opna mælendaskrá þessa hugmynd. Einhverju sem vilja tjá sig Lísa? Svona dagskrálega séð þetta virkilega slæm hugmynd. Þó svo að ég skilji pælinguna. Það allt sem ég vil segja. Okay. Við erum að fara í kraumu og kollubar og yfirfara gæðastefnu og við erum að fara í 2 ránd af vinnustofum og lagabreitingar, Lilja. Ok, sorry. Já. Ok. Væri hægt að fresta þessu til sunnudags? Ég býst ekki við að þetta var eitthvað svaka langur leiður. Ef fólk hlynnt því. Ert þú með tillögu að fresta til sunnudags? Já. Ok. Ef það hentar öllum. Ég held að sjá ekki að forsetinn tjái sig þetta. Sko, við erum með smá tíma í stefnumótun samtakana þar sem við kjósum afurð vinnustofuna daginn áður. Við getum kosið þetta þá, en það þá mögulegt að við lengjum sunnudaginn meira, bara svo það komið fram á því að síðan eru kosningar til framkvæmdastjórnar. Við gætum tekið þetta inn í fundaliðnum stefnumótun samtakana, en ef það myndast meiri umræður þetta mál og svo erum við að ræða og kjósa afurð landsþings á sama tíma. Það meira doable en laugardagur, en það gæti þýtt tafir á dagskrá. Það bara, já, en sannarlega skárra. Fleiri sem vilja taka til máls? Má ég bara við bara? Sorry. Bara, ástæðan fyrir ég legg þetta upp bara eins og Styrmir sagði, þetta miklu sterkari tillaga ef það eru fleiri atkvæði með henni. Það bara hugsunin mín. En þið eru með atkvæðin, ekki ég. Fleiri? Styrmir? Er það þannig að heyrist ykkur hérna? Já. Streymið, ok. Erum við þá kjósum 2 breytingartillögur? Eina á laugardeginum eða eina á sunnudeginum? Ok. Þú í raun og veru leggur til að fresta þessu fram á sunnudag eins og, já, ok. Það tillagan sem sagt frestun fram á sunnudag. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki. Má ég bæta við sem ótengt þessu? Lísa? Eva sem að sjá streymið bendur okkur á að halda catchboxinu 20-30 cm frá muninum. Já, ekki ofan í. 20-30 cm frá muninum. Það er óþægilegt. Já, ok, nice. 20-30 cm. Ég búin að vera að halda svona allan tíma fyrir ekki. Ekki sleika. Ok. Herri, tillaga að fresta fram á sunnudag. Það er atkvæðagreiðsla það. Sýnið merki ef þið eru samþykk. Einhver sem eru á móti. Tillagan er samþykkt. Þetta fyrir að vera eins og á þinginu bara. Við verðum að fá lengur á sunnudag. Sorry guys. Já. Það er ykkar lýðræðislega ákvörðun. Jú. Það verður styttra djam á laugardaginn. Heyri, þá er komið að hádegismat. Er hann tilbúinn? Þú veist að því að hann á að vera eftir korter. Já, við erum Við erum undan áætlun. Frábær fundarstjórn. Mögulega vegna frestunar umræðu. Er hádegismaturinn framreiddur hálf eða korter í? Já, hálf. Það er þá komin, það er 3 mínútur í hádegismat, þannig að er ekki bara fínt að við séum þá bara þétta dagskrárna svona. Þá bara hádegismatur niðri og við komum hingað aftur ekki seinna en 12:30. Takk fyrir, þingum Curveball
Sorry.
Ekkert mál. Stúdentafélag Háskólans í Reykjavík, 8 atkvæði, 2, 4, 6, 8. Háskólan á Hólum, 2 atkvæði. HA, komið 7 atkvæði. SHI, það eru það 3. Og Listaháskólinn, 2. Og Sýni eru ekki mætt. Nú er verið að hrinda af stað könnuninni Eurostudent 9 sem hefur verið stúdentarhefingunni afar gagnlegt tól til þess að átta sig á stöðu íslenskra stúdenta í gegnum árin. Við bjóðum Hrafn Ingason, eru þið öll komin? Já. Við bjóðum Hrafn Ingason, sérfræðing hjá Maskinu, hjartalega velkomin og hann ætlar að fara aðeins yfir eitthvað juicy stuff, held ég. Svo vel. Takk fyrir. Svo opna ég fyrir mælendaskrá á bílopnu. Góðan daginn og takk fyrir boðið Lís. Mikil ánægja, brjóta upp daginn og keyra út í þessa fallegu sveit. Ég ætla ekki að plugga Maskinu hérna, alls ekki, en ég starfa hjá Maskinu sem er markaðsrannsóknarfyrirtæki og ég starfa sem sérfræðingur eins og hálf þjóðin. En ég vinn við gagnaöflun og gagnaúrvinnslu hjá Maskinu og ég hef haft yfir umsjón með Eurostudent verkefninu núna í síðustu 3 fyrirlögnum og þetta er mín 3. fyrirlögn og mér langar bara aðeins að nýta tækifærið fyrst að Lísa bauð mér hingað til að kynna bæði Eurostudent fyrir ykkur. Maður kannski fá upp með hendur, kannist þið við verkefnið? Hafið þið nýtt ykkur það? Einhver, allavega stjórnin, frábært og þá er bara flott að ég ætla þá bara að renna létt yfir hvaða verkefni snýst, hvernig þið getur nýtt ykkur það og svo vantar mér smá hjálp fyrir ykkur í lokin og hefst þá bara kynning. Vissir þú að 31% nema á Íslandi segast glíma við mikla eða mjög mikla fjárhagserfiðleika? Meðal hlutfalli Evrópu 26%. Þetta er ein af mörgum niðurstöðunum úr síðustu fyrirlögn Eurostudent sem var gerð fyrir 3 árum. Og þið sjáu kannski, ég lærði ekki grafíska hönnun, en inn á milli ætla ég að koma með svona skemmtilega staðreyndir úr síðustu fyrirlögn til að vekja aðeins áhuga ykkur og kannski hugmynd í framtíðinni sem þið getið nýtt ykkur til að kynna þetta verkefni að þá getið fengið svona pakka frá mér. En hvað er Eurostudent? Þetta er bara svona staðlaður kynningartexti sem ég tók verkefnið, en þetta er alþjóðleg, sem er vissulega ekki rétt, þetta er evrópsk vísindarannsókn í formi könnunar og markmiðið er að safna gögnum félags- og fjárhagslegar ástæður háskólastúdenta í Evrópu. Í síðustu fyrirlögn voru það bil 25 lönd sem tóku þátt og hann til hægri sjáu þið kortið á þeim löndum sem tóku þátt. Og svona stærstu póstan er kannski Bretland og Ítalía sem tók ekki þátt í síðustu fyrirlögn. En ég er ekki komið með listan fyrir Eurostudent 9, en ég veit að það er eitthvað svipað. Þannig að þetta eru ótrúlega mörg lönd sem taka þátt og þetta er verkefni sem er stutt af Evrópusambandinu og það er bara gæðisnefnbilið við því og öll aðferðafræði og allt í kringum þetta verkefni er mjög fagmannleg. Þannig að þetta er alvöru verkefni sem er hægt að nýta í alls konar. En hvað er verið að spyrja um? Það er spurt náms- og lífsskilyrði nema og möguleika til háskólanáms, tegundnáms, tímavari til náms og vinnu, tekjur og gjöld, aðstæður og nám í útlöndum. Einnig er spurt persónlegan og félagslegan bakgrunn sem og heilsu til þess að skilja betur mismunandi hópa stúdenta. Þannig að þetta er í raun þessi félagslegi og fjárhagslegi partur af því sem fylgir því að vera nemi og eins og við þekkjum öll sem hafa verið námi, í háskólanámi sérstaklega, þá er þetta krefjandi tímar. Bæði er álagið mikið og bara í náminu og svo fjárhagsáhyggjur og meira og þess vegna er þetta gríðarlega mikilvægt verkefni til þess að átta sig á bara lífsskilyrðum nema og geta borið sér saman önnur lönd, en ég kem bara kannski betur á því á eftir. En vissu þið að 76% nema á Íslandi eru í launuðu starfi með námi? Það hljómar svolítið hátt eða ekki?
Meðal hlutfall í Evrópu er 59%. Það er töluvert hærra en annars staðar í Evrópu og þannig að það er margt svona áhugavert að kemur fram í þessari könnun og niðurstöðunum úr henni. Yfirskrift þessa landsþings er þátttaka stúdenta í mótun háskólasamfélags og ég þurfti nú ekki að leita langt til að tengja það við erindi mitt því að það eru þið sem svarið þessari könnun og það eru þið sem eru í raun með rödd í gegnum þessa könnun til þess að hafa áhrif á bara bæði háskólasamfélagi hérna á Íslandi og í allir Evrópu. Það er gríðarlega mikilvæg könnun fyrir ykkur í hagsmunabaráttu, myndi ég segja, þar sem að þið fáið í hendurna samanburðargögn með önnur lönd í Evrópu. Og þetta er, oft vill maður fylgja hjartanu en það er líka gott að hafa hennar gögn á bak við sig. Herru, ég gleymdi einu mikilvæg punkti, fyrst ég sé hérna þingmann í salnum, en við framkvæmum könnuna fyrir menningar, nýsköpunar og háskólaráðuneytið og bara stórt hrós á ráðuneytinu gegnum árin núna sem hafa staðið bara sem að sé háskólamál bara fyrir að hafa áhuga á þessari könnun og ég veit að ráðuneytin hafa nýtt sér hana til stefnumótunar og síðast frétti ég til dæmis við uppbyggingu menntis og námsmanna og þannig að þetta eru gögn sem nýtast vel á öllum sviðum. Ég veit að Evrópusambandið nýtir sér þau til stefnumótunar líka fyrir réttindi í háskólanema í Evrópu og svo er þetta líka, við segjum oft hjá maskinu að oft er besti samanburður við sjálfa sig og nú er þetta í 4. skipti sem Ísland tekur þátt. Þannig að við eigum gögn 12 ára aftur í tímann og það er mjög áhugavert að skoða þróun bara á lífs- og námsskilyrðum nema á Íslandi á þessum tíma og þetta er eitthvað sem ég hvet ykkur öll til að bara til dægrastyttingar að skoða og nýta ykkur í framtíðinni. Mér langar aðeins að koma inn á hagsmunabaráttu bara fyrst þið fæði svona fallegt bóhinga það maður dáist alltaf af hagsmunabaráttu alls staðar í samfélaginu og oftast er þetta hópar sem að berjast fyrir næstu kynslóð. Þú ert í hagsmunabaráttu fyrir eitthvað og oftast er ekki fyrir næsta kynslóð sem hagnast að því og ég held að þetta eigi sérstaklega við háskóla hagsmunabaráttu. Það var komið einhver 2008 móti bara inn næst og græða á því sem þið eru að berjast fyrir. Þannig bara stór klapp á baki á ykkur og þetta er frábært og maður er þrýst í þessu háskólasamfélagi líka og maður veit hvaða mikið drifkraftur á bak við þetta. Og þeir eru allan ekki að þessu fyrir biðlaun. Takk. Vissu þið að 80% nemenda á Íslandi sögðust að fara í háskólanám innan 6 mánaða eftir að klára framhaldsskóla. Ég ætla nú ekki að bara túlka niðurstöðu fyrir ykkur en meðal hlutfall í Evrópu 94%. Við erum hrifin af þessari áspásu, aðeins að fara að skoða heiminn eða vinna sér inn til að eiga efni á háskólanámi kannski. Þannig að það eru ýmsar ástæður en sumt kannski, það getur verið ýmsar ástæður af hverju fólk tekur sér pásu eftir framhaldsskóla. En hvað gerist við gögnin úr þessu verkefni? Það er bara ótrúlegt, þetta fer ekki ofan í skúffu. Þetta er heldur betur bara gagnsætt eins og flest sem Evrópusambandið gerir og það eru skýrslur á netinu úr niðurstöðunum. Ég veit ekki alveg hvort þið sjá nógu vel á glærunar en fara inn á þessu slóð hér. Þá getið þið séð ýmsar skýrslur, það er alltaf ein stór skýrsla og þar er bara mjög vel sýnt. Og það er Ísland alltaf með í öllum samanburði, þannig að mjög áhugavert að lesa hann og skoða. Svo er gerðar svona minni skýrslur til dæmis well-being of students enrolled in the field of education. Ef einhver úr kennaraháskólanum ekki til einhver, en þið veitir hvað kennaradeild. Svo kom líka landsskýrslurinn inn, eins og hérna er sannskýrsla. View on studies and internships abroad í Svíþjóð. Þannig að það er ýmislegt áhugavert efni þarna inni og svo getið þið líka að leikið ykkur sjálf út að gagnagrunnurinn sem er hérna hægra megin á myndinni er líka opinn öllum. Og þar inni er hægt að velja, bara allar spurningarnar sem spurt er, það er hægt að skoða eftir löndum, kyni, aldri,
öllum þessu bakgrunnsbreytum, búsetu, bara you name it, og þannig að þið getið leikið með ykkur með þessu gögn aftur í tíman líka, bara ykkur á vild, þannig að ef þið eru með einhverjar pælingar eða hugsanir einhverja aðstæður og þið viljið fá gögn til að bakka það upp, þá getið þið farið inn og bara fundið niðurstöðu fyrir það og séð hvar Ísland stendur og sérstaklega í samanburði við önnur Evrópulönd. Það er kannski fínt að nefna líka að öll Norðurlönd taka þátt og er það ekki svona hvað besta samanburður í dag oftast taka þátt í þessari könnun. Vissu þið að 63% nema á Íslandi segja að kennara hérlendis almennt það afar góða útskýra efnið. Meðal hlutvarp í Evrópu 53%. Gæði kennslu á Íslandi er að skora rosa hátt í Rússlandi. Það er bara gaman að sjá og mjög áhugavert, þannig að þetta getið þið allt séð í gagnagrunnum. Við erum að pæla ykkur í kennurum í skólanum okkar. En almennt er gæðakennslu á mjög hástigi á Íslandi og þetta er sem sagt nemar að segja frá því, þannig að við treystum þeim. Á að stoppa, er einhver spurningar hingað til? Er þetta bara skýrt eða? Endilega. Ég veit ekki hvort að það eigi heima seinna. Já. Nota ég sem sagt, tala ég svona, já. Ég notaði þessu gögn í meistararitgerðina mína. Frábært, já. Og ég var bara eitthvað að spá hvort að því að íslensku gögnin eru ekki, mikrogögnin, sem maður þyrfti fyrir rannsóknir, eru ekki með, það er ekki öll undir en þau eru 10 eða eitthvað sem eru aðgengileg. Já. Veistu hvort að það er einhver stefna að Íslands, farið þar inn þannig að við dettum meira inn í einmitt svona óháðari rannsóknir, ekki pólitískar heldur bara í háskólum og Já, frábær spurning og gaman að fólk sé að nýta þetta. Við erum með í Magró data núna í þessari fyrirlögn og ráðuneytin á öll ráðgögninni líka og ég held að þau séu ófeimið við að deila þeim. Já, ég fekk það. Og það er þetta engin persónuleikrænilega gögn með eða neitt, þannig að þetta er allt eftir öllum stöðlum. Þannig að ef þið erum að gera einhverja þáttagreiningu eða eitthvað, aðferðsgreiningu eða eitthvað, þá að gera að biðja ráðgögn frá ráðuneytinu eða hægt að fara formúlulega leiðin að kenna Eurostudent og þá fáum við frá öllum löndum ef einhver ætlar í doktorsnám. Þetta er aðeins Eurostudent-verkefnið og svona stór ástæðan fyrir því að ég er hér í dag er svo að gagnaöflun Eurostudent 9 var að fara í gang fyrir helgi. Ég svona seittlaði þessu út á skólameilin og hún fór út 27. mars og bara fer svona hægt og rólega af stað og ég er hér bara til að fá hjálp frá ykkur, frábæru fólki sem eru að starfa innan háskólana alls staðar á landinu að dreifa boðskapnum. En gagnaöflunin mun standa yfir að minnstakosti út aprílmánuð, örugglega eitthvað inn í maí. Þannig að það er ekkert stress, en samt smá stress hjá mér. Hún er lögð fyrir á íslensku og ensku. Hún er fyrir nemendur sem eru í grunn- og meistaranámi og ekki í doktorsnámi þegar aðstæður aðeins öðruvísi, eins og gefa skildi. Við höfum að dreifa könnunum með tölvupóst og SMS og hlekkinir eru einkvæmir. Það þýðir að ef þið fáið póst þá getið ekki forvarda honum á einhvern annan. Þetta er ykkar persónulegur hlekkur í póstinum. Bara gott að vita því. Eurostudent er framkvæmt á 3 ára fresti og síðast var 18% svarhlutfall á Íslandi. Sem er, í stóra samhengi bara fínt, en mér langar ógeðslega mikið að gera betur. Og því fleiri sem svara, því áreiðanlegri eru gögnin og því betra mál fyrir ykkur og fyrir ráðuneytið og fyrir alla. Þannig að þetta er svona everybody wins dæmi ef við fáum fólk til að svara. Vissu þið að 21% nema á Íslandi segast að upplega einhverja fordóma í náminu? Meðal hlutfall í Evrópu er 22%. Þetta kom fram í Eurostudent 8. Hvað getum við gert? Það sem ég er að biðja ykkur að bara hjálpa mér að vekja athygli á mikilvægast að svara.
Þetta var svona herferð sem ég datt í hug, Vissir þú herferðin, sem ég hef búin að vera að seytla inn meðal glærana. Það, gæti verið áhugavert pósta með niðurstöðum og síðustu fyrirlögn til að vekja bara athygli á verkefninu og ég held að sé margt inni sem hinn almenna háskólanum hefur ekki hugmyndum, og hefur örugglega áhuga á að skoða bara sjálfur, Ofta líður maður eins og maður sé einn í einhverjum aðstæðum og svo sér maður kannski að það er einhver massa á baku það. Það er gott að fá staðfestingu á því. Svo sagði ég samfélagsmiðlar, það er ekki svona klassísk, nýta þá. Svo segi ég bara, hvað fleira? Eru þið með einhver hugmyndir til að dreifa boðskapnum? Svona ekki búist. En endilega, ef þið viljið fá kannski þessa glærusýningu eða eru með eitthvað spurningar og hugmyndir, þá er ég með postfang@maskinu.is. En ég fekk svo drjúgan tíma hérna hjá Lísu að, ef við viljum hafa einhverjar umræður bæði Eurostudent eða fyrirlegnina eða niðurstöður eða whatever, þá er ég allavega laus. Það er gott að vita hvað stúdentum finnst. Takk fyrir mig. Já, við þakkum Hrafni fyrir kynninguna og það væri einmitt áhugavert kannski að fá smá umræður af því við höfum tíma til að, ég ætla að hafa þetta bara hérna á borðinu því við séum bara að tala. Tæknibilding, sko. Já, því við höfum smá tíma að ræða einmitt svona hvaða leiðir höfum við til þess að ná til stúdenta því eins og Hrafn kom inn á, þá er þetta ótrúlega gott tæki og tól fyrir hagsmunabaráttuna að vera með gögn sem sýna svona hver raunveruleikinn er og sömuleiðis fyrir okkur sem erum í stjórnmálunum og í stjórnarkerfinu að þegar við erum að lobbya fyrir breytingum með öðru þá er ekkert sem að undirbyggja það betur en gögn og greiningar. Það er ekkert sem að selur betur en gott Excel-skjal, sko. Því miður er það oft þannig að tölurnar Velkomin. Og komið hérna fullir fremstabökkur. Herri, Lísa, þú ætlaðir að koma með input og ef það eru fleiri endilega gefið merki og þá komist á mælendaskrá. Mér langaði bara að spyrja út í þetta hlutfall með nemendur sem upplifa fordóma. Það kom mér á óvart hvað er hátt. Veistu hvernig það var í Eurostudent 7 og 6? Fer það hækkandi? Þetta er nýspurning. Þetta er nýspurning? Já, því miður ekki þróun þessu. En inn í þessu er líka, þetta eru allir fordómar, þetta er langur listi, aldur og kyn og kynþáttur og tungumál og húðlitur og alls konar. En þetta er svona uppsannað prósentustig. Já, það er mjög áhugavert, einhvers síður. Viltu ekki, já? Viltu koma hingað? Já, ég held að ekki verður þarna. Eru með? Já, næsta. Þetta er kannski ekki beint tengt könnuninni sjálfri. Það kemur í spurningar námi formulega skilgreint sem fjarnám fyrir bæði NFB og SAA það sem eru staðlótur. Hvernig myndi Já, algjörlega og það er bara fyrir síðustu fyrirlögn var þessu breytt. Fjarnámar eftir COVID, fjarnám var ekki skilgreindur sem hópur á Eurostudent. Já. En eftir COVID hafa ákveðið að hafa fjarnám með enda og ég held að við sem í Ísland séum mjög sterk í fjarnámi og ég bara veit það og ég sé það á tölunum að mjög öflugt fjarnáminn á Íslandi og það er vinsælt og við erum líka með háan meðalaldur stúdentar á Íslandi þannig að það eru margir sem byrja að vinna og fara kannski aftur í nám í gegnum fjarnám og það er frábær möguleiki fyrir mikið af fólki. En fjarnám, já, klárlega. Eða það er að þeir sem eru að svara sem eru þá í fjarnámi með þessum staðlótum sem eru eitthvað 8 sinnum yfir allt árið, þá myndu þeir velja þá já? Já, ok. Já. Fleiri já? Aðeins tengt það sem að vera að segja áðan, er eitthvað plan með fordómana? Já. Er eitthvað plan að gera könnun til að sjá hvaða fordómar það eru sem eru að hafa mestu áhrifin? Þá, Þú veist, að þú sagðir að þetta væri langur listi. Já. Sko, það er ekki í mínu verkahring að athuga það, sko, en bara, ég held þessi frábært tól til að sjá og athuga betur á Íslandi,
ef við sjáum gráar niðurstöður til að leiðbeina svo í einhver átt, sko. Já. En það þá einhver annar, kannski. Einhver annar en þú? Já. Ó, takk fyrir. Hérna næst, sko. Stökkva hér með. Ekki of nálægt. Þetta var eiginlega follow up á þetta. Skildi ég ekki rétt að spurningin maður getur valið í spurningunni hvernig fordómar það eru. Já, þannig að það rauninni verið að safna upplýsingum hvernig fordóma, þó að það sé almennt súmerað saman í þessi 21%. Já, og frábær spurning. Og inni með gagnabankanum getur þið séð hlutfall eftir hvað fólk merktu við. Þannig að þið getur séð hvað sem hlutfall merktu við hitt og þetta. Og mér langar kannski að koma aðeins inn á út að ég fattar svona eftir að þetta svona neikvæð mynd kannski með eins og vissur þú, en það Ísland kemur rosa sterkt út á mörgum þáttum í Eurostudent með önnur Evrópulönd og það bara, gæði náms og aðstöðu og fleira, eins og við vitið sjálf. Þannig að það líka hægt að draga mikið jákvætt út úr þessum niðurstöðum og það líka gaman að skoða það. Akkurat, við festumst oft í þessu neikvæða. Já. Það býr til fyrirsagnir. Algjörlega. En það líka gott að halda því sem gott til haga. Fleiri sem vilja koma með... Ég byrja að segja nafnið sitt fyrst áður við þetta. Já, vantar þig eitthvað? Já, SHA. SHA, hvert var aftur nafnið þitt? Sigurbjörg. Fullt nafn eða? Nei, bara nafn. Nei, þetta að kynna ykkur með nafni áður en við, það getur máls. Eru fleiri sem vilja láta ljósið skína? Já, Lísa? Kannski bara hvernig ferlið? Nú könnunin út apríl og hvenær eru svo niðurstöður birtar? Já, þetta líka frábær spurning út að þetta þú veist, þeir eru samvaruna svona gagnaöflun hjá 25 löndum. Þetta tímafrekt og síðasta skýrsla var gefin út núna í lok árs 2024 og fyrirlögnin var 2022, þannig að við erum ekki að sjá niðurstöður fyrir eftir 2 ár. 2007 líklegast og maður líður að segja kannski úreltar niðurstöður en samt sem áður, þetta mjög gott. Má ég bara? Já. Bæta við það að þess vegna líka gott að hafa þetta yfir tíma af því að maður sér í mjög mörgum þáttum að þetta helst mjög stabílt yfir tíma, þannig að einmitt maður hugsar þessi könnun var gerð 2018 eða eitthvað, þetta allt úrelt, en svo þegar maður fær nýju gögnin þá er maður þetta ekki eitthvað sem þetta eitthvað sem hoppar og út frá einhverjum svona pólisíubreytingum og eitthvað, en mjög margt sem mjög stabílt. Algjörlega. Fleiri? Ein lokaspurning, elskarðu gögn? Ég elskar gögn, já. Geggjað. Takk fyrir. Eru þið fann að tæma mænaðarskruna? Ok, þá þökkum við... Já? Var þetta ekki með spurning? Nei, hann var að byrja að hlýða þessi. Já. Þá þökkum við Hrafni fyrir að koma og kynna Eurostudent könnunina fyrir okkur og aftur. Ég vil persónulega hvetja ykkur til þess að finna leiðir innan ykkar skóla til þess að vekja athygli á mikilvægi þess að svara hvað tekur þetta langa tíma. Þetta langt? Þetta smá langt. Já, þetta alveg hefði könnun sko, en Hversu langt, segðu satt? Ég myndi alveg gefa ykkur korter í hana. Ok, 20 mínútur. það nú alveg. Ég kalli þetta fína námspásu. Já. Korter, það ekki mikið. Má ég bæta við þetta sem smá pepp í það af því að nú erum við frá öllum mismunandi að það skiptir svo miklu máli að það sé jöfn dreifing í þessu. Að það sé ekki bara HÍ að svara og allir hinir týnist eða eitthvað. Þannig að það smá hvatning til ykkar til að komast til ykkar fólks. Nei, það ekki greinilegt niður úr skóla. Það hægt með hágögnin en fáum keppni í gang. Það bara Já, pæli því þetta búið til keppni. Það þetta góð leið. Hæsta hlutfall. Já. Á kvikna keppniskapi, sko. Það svona hlutfallslega hver fær flesta nemendur til að taka þátt. Frábær hugmynd. Ég ætla að leggja það fyrir fundinn hér. Kannaði betur. Yes. Nákvæmlega. Herðu, við þökkum Hrafni fyrir. Takk hérlega fyrir að hlusta og endilega sendi post.
Takk fyrir. Hrafn maskina, eða ekki? Læsilegt, þú fær post frá mér líka. Svona. Við þökkum Hrafni fyrir komuna og aftur hvet alla stúdenta til að taka könnunina og ég mjög hrifin af pælingunum að búa til einhverja keppni. Þið kannski takið það undir önnur mál eða á sunnudaginn. Þá takið upp aftur svona innbyrðis keppni. Ég skal fylgjast vel með því. En þá komið að skapandi vinnusmiðju. Þannig að við erum aðeins að fara að brjóta upp dagskrána. Og áður en að við höldum lengra þá ætla ég aðeins að renna yfir það sem eftir af deginum, dagskrána. Við ætlum sem sagt núna að fara í vinnusmiðju og það svona gert til þess að hrista okkur aðeins saman og brjóta þetta aðeins upp og standa aðeins upp og svona slíta aðeins formlegheitunum hér. Eftir vinnustofuna þá verður hressing í boði hér uppi, ekki niðri heldur hér uppi. Hún verður niðri, ég er að fylgja handritið sko. Hressingin verður niðri og svona klukkan 14:30, eigi síðar en 14:30, þá ætlum við að hittast niðri og verður pallborðið hér uppi? Já, sorry, þá við vorum að breyta því. Ljósmyndarinn eiginlega sannfærði okkur að það væri fallega. Ég bara vel gert. Var ekki nógu fljót að setja þetta frammi samt, eða ekki? Jú, frammi sem sagt hjá sófanum. Kósístofu og Ok, geðveikt. Þannig að pása niðri, kósí uppi. Ok, og þar verða pallborðsumræður með Loga Einarssyni, ráðherra, Páli Winkel, framkvæmdastjóra Menntasjóðsins, Silju Báru Ómarsdóttur, nýkjörnum rektor og sjálfur mér eins og kom fram áðan. Og Lísa mun stýra umræðum og þar með þá mun svona minni fundastjórn líka ljúka og við munum bara eiga góðan dag saman. Þannig að ég ætla að biðja Lísu að fylgja núna þingfulltrúum niður á næstu hæð þar sem að vinnusmiðjan á sér stað. Og þar verður gerð betri grein fyrir því hvernig fyrirkomulagið verður þar. Hvað segir þú? Bara góðskapið. Takk fyrir.